Herðu, já, velkomin, góða kvöldið, kæru yndislu áhorfendur okkar Queens. Við erum svo ótrúlega hefnar að fá hana Ólu til okkar í heimsóknu kvöld. Velkomin Óla, hvað segir þið gott? Ég segi bara alltaf fínasta, hvað segir þið? Ég er súper heppuð fyrir þessu kvöldið. Ég er svo heppuð. Ég er svo tilbúin að rústa þær í þessari kenni. Já, þú réttir að því, ég hef mikla trú á, hvað segir mér? Á eigin getu? Vá, ég var að taka eftir því að ég er ekki eins og með headseti á. Ekki eins og með headseti á hausnum? Þetta er alltaf að sætast að headseti bara bænum, ég elski það. Takk hella, ég fæ alltaf frós. Tekur því. Herðu, Óla. Hvað segir? Viltu segja ykkur hans frá þér bara, hvað ertu gömul og hvað heitiru og heitiru Óla eða ertu köllu Óla eða hvað er? Ég heiti Óla, það er rétt, ég heiti Óla og ég er að vera 26 ára og ég er búin að stríma núna í hvað, síðan ég byrjaði massi fyrra já. Og er bara að spila alls konar leiki, bara núna nýlega er ég búin að vera að spila Ready or Not á fullu, eins og sem ég hafa tekið eftir. Já, býttu, það er einhver svona, þetta er svona hostage situation tölvuleikur, yes. Er það ekki? Yes, þannig frekar. Ég er sjálf ekki búin að prófa hann. Nei, ég mæli með þeir, hann er mjög skemmtilegur. Hann er, ég er búin að sjá, sandkassamenn voru að spila hann á streymi, hérna Game TV streymi. Ég hef greiðlega mistað því, já. Já, það er ekki Ég sá það með öðru augunum. Ég hef ekki hort á fullt streymi með þessum leik en hann lofar góðu. Já, algjörlega. Hann er náttúrulega búin að líka fárnulega góða dóma. Herri, það er verið að spyrja ykkur í chatinu hvort þú séu með eitthvað þema í make-upinu, Yeah. Já, ég held það. Ég er persónulega alltaf að fara að gera eitthvað mjög skeri út af því að maður fara að spila Phasmophobia. En ég hef ekki full að trúa að ég muni ná að gera eitthvað vel á stuttum tíma. Já, við erum að gera, máli er, ég er líka að reyna að vera með eitthvað þema, ég þykist vera að fara að gera eitthvað creepy, En svo vorum við að reyna að gera challenge fyrir okkur, við ætlum að gera þetta á svona kortir til 20 myndum, við ætlum að byrja á make-up keppni, sem að Óla er örgulega að fara að rústa, ég ætla að gera með því á gríns. Og bara í alvörinu, mér langar til þess að, ykkur mod í chatinu sem væri til þess að hvað, þú veist, seta link á Twitch-senar og þar getið séð að Óla er ógslatuglega að gera ég reyni að gera það, ég er svona fann að reyna að gera það oftar svona make-up og eitthvað svona cosplay og eitthvað dæmi. Já, ég er mjög gaman að því og bara ótrúlega skemmtilegt líka bara fylgjast með, þú veist, á Instagraminu, þú ert ofta að posta bara postum þar og svona, og minnst þetta bara super jealous, það sem alltaf ég að byggja mig að kenna mér þetta, það sem er í fyrir kettni við því. Fólk heldur að ég sé eitthvað algjöft makeup guru sem er ekki rétt, þið náttúrulega sjáum bara the results, þið sjáum ekki processið, ég náttúrulega... Sjáum við processið, þetta verður hell. Þetta gæti, við sjáum bara hvernig þetta verður, það kemur ljós. Ég bara sjáum hvernig það verður, þetta verður bara áblá fínt bara. Jæja, chat, þið verður örgulega tímónu, en... Er hægt að fá tasty með í keppnina? Það er spurning hvað það getur fengið tryggvað með. Hann náttúrulega, ég hef, ætlarðu að uppljóstra hvað þú ætlar að gera? Hvaða lúk þú ætlar að gera? Ég er að pælja, fá trausta í tjátti, sorry. Ætlar þú að hafa svona surprise? Nei, ég ætla bara, ég ætla að vera basic bitch, eins og það kallast, og ég ætla að gera, hvern versjónið af nýjasta eða þú veist nýjasta er ekki að koma ný jókermynd, ég ætla að taka þarna það sem að hann hana, ég er að pælja hendi það af því að þetta er svo stuttu tími og ég get alveg klest þessu svo hratt framinni með á svo stuttu tíma, skilur, ég veit það, ég enda allavega hana, þú veist
Held að þú, já, ég veit ekki hvort að ég mun að, já, fara létt með það því að þetta er alveg frekar flókið, sko. En við sjáum bara, það kemur ljós. Við sjáum bara, herðu, Já, þið bara fá að sjá hvað, þið bara kískið. Hérna, ég vil eiginlega tjátti segja okkur hvort við ætlum að vera í, erum við að fara að vera í 15 mínútur eða 20 mínútur, ég veit að hérna frá klukkunar skján. Veistu að Anton, ég vildi geti gert það. Herra, já, female version of, ég kann ekki að segja það, Jacqueline Phoenix, já, þann, yes, ég ætla að reyna það, Ég kann ekki að segja það, sko, ég get ekki fara inn í tölvuna hans Dóa, Dói þarf að fara inn í sjálfan sig til þess að, ég get ekki fá klukkunar skjáin. Ég er inn í Dóa nefnilega í kvöld. Það er... Hvernig hefur að setja upp timerin? Hefur bara hafa það í símanum eða... Hvernig ætla að hafa það? Ég segi bara eitt ró. Shit, ég er ekki tilbúin, Óla. Já, verðst. Tilbúin, sko. Ég er ekki tilbúin, býttu. Sko, það er alveg... Það er alveg típist. Ég ætla að vera sko nálægt. Ég ætla að vera sko ekki vera stressu. Ég þurft að fara að vinna. Það er ekki að... stressa, þetta verður alltaf ég er bara að setja linsur í augun á mér og ég gera það núna og ég gera þetta herðu, brottu svo bara í augun á þér þetta verður alltaf nokkuð dýp, ég er alveg sko ég er way in deep, ég veit ekki hversu langt ég er komin inn en ég kemst ekki út look away, þetta er ekki fallið sjón ég skal lofa þetta þeir sem eru með augfóbíu þegar við bara horfa í burtu núna ég er nótsjók, ég veit ekki hvort ég sé að setja inn rétt Þetta bara eina leiðin ég kann. Herðu, ég held við byrjum bara að, sko, ok, ég ætla að gefa þér smá fórskot og setja eitthvað í augun að þér. Please. Ok, það tekur svolítið tíma stundum, virkar það ekki? Oi, ok, ekki horfa gargar mínir. Ha, bara 10 mínútur, hvað meini? Ég er alveg brjálu, 10 mínútur. Yeah. Nei, þá verður hún Óla svo stressu, ég get ekki gert það við vinkunum minna. Ég er strax farað að verður það stressu, sko, en svo linsum maður. Herðu, á meðan að Óla að tróða linsum í augun á sér, þá langar mér að, hérna, þá langar mér að minna á sponsoruna okkar. En alveg að það væri ekki hægt, eru frábæri. Ekki dæma mig! Nei, við ætlum ekki að dæma þig. Bíðið aðeins, ég hérna að opna. Ái! Hérðu, á meðan hún stynur, þá ætla ég að þakka kælega hérna sponsornum okkar, Heljóslæðirinn, Elko, Verkfærasalan, Kók og auðvita Dominos og svo er það Votafún. Svo ætla ég að minna á leik hjá Ólís sem er sem sagt virkar þannig hvað móna. Hvað segirðu, Sara mín? Hún er inn í tjáttinu. Hérna, farið inn á vítakast.olis.is, takið þátt í leik þar og það er bara til ótrúlega mikils að vinna. Það er alls konar aukavinningar og aðalvinningurinn er semst iPhone 13 og hann er einmitt frá Vodafone og svo er alls konar aukavinningar sem eru til dæmis 100 ás kall til að keyra rúnta upp að niður götur bæjar þins eða míns eða eitthvað. Og 100.000 vildabúntur í Æslandir og þetta er eitthvað slags leikur, ég er ekki búin að taka þátt í þessu. Hefði, ég fór bara Alltaf að vinna. Ég fór surprisingly bara létt með þetta, með að við, þú veist, ég... Ég á svo erfitt með, við veist hvernig, linsur mig langar ein mínúta liðin. Við erum ekki byrja að telja, Anton. Hún að tróða í augunum sem viltu aðeins slappa af. Jesus, ég er ógeðst að rauði kringum augun. Haldi hestana eina, vinnur. En endilega, kíkið inn á vítakast.olís.is. Takk ég þátt í leiknum. Og njótið, vonandi vinni þið, geimt í því áhorfendur, en ekki ykkur út í bæ. Ég ætla bara, I'm rooting for you, ég held með ykkur. Ykkur sem voru að koma, ég er ekki að grenja, ég var bara að sitja með linsu. Ég var ekki að særa hana, ég lofa. Ég særi ekki vinni mína. Ég var bara að sitja með linsu, það er rosalega óþægilegt, ég get svarið það. Erðu Óla, hvað er langt sér að þú byrjar að streyma? Var ég búin að spyrja það á hana? Já, ég byrjaði að streyma í mars í fyrra. Já. Það var svona eiginlega, var það bara svona rétt eftir eða COVID. Nei, býttu, hvað er, látti sérna, nei, hvenær kom COVID? Það er bara, mér líður bara eins og ég sé búin að vera í COVID, bara, veist það, stutt eftir ég kynntist kærastu mínum, þá kom COVID.
Ég er bara hissa í sig ekki ólétt, sko. Ég er bara, það er ekkert annað að gera. Systir mín var ólétt. Ákveð eins og allir eru komið með COVID-börn, ég skil það bara alveg. Herri, já, ég held ég sé bara tilbúin. Ég bara, þú veist, bara... Herðu, ok, þá ætla ég bara að googla timer. Jú, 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 það er ekkert, það er ekki seinna. Vætna, ég skrifa timer. Timer. Ok, krakkar, ég ætla að gefa okkur 15 mínútur og eftir tilbúin. Og tíminn... Þetta ekki myndavél mín, hún er eitthvað rosalega fókus. Þá nefnilega allir við, þegar við erum búin að gera okkur svona sætar og creepy, þá ætlum við að fara að spila Phasmophobia sem ég hef bara ekki gert síðan að hann kom út. Jæja, myndavél, viltu ekki fara að fókus? Þetta tilbúin, þetta tilbúin. Ég held. Það bara svona eins og make-up art svona. Ég ætla að byrja á þessum busta, ég vil allir sjá að þennan busta. Þannig kom það, þannig kom það, svona, ok. Mjóteknings. Helst tilbúin, ok. Já, Óla er komið pinkæ, já, ongríns. Hver sagði það? Að prumpaði ykkur í linsum hennar. Oh my god, herðu, já, Hver ok. Var... Herðu, ætla tilbúin. Ég held. Ok, og tíminn byrjar, ég fæ pípi pípi eirun. Sko, ég veit byrjar. Ó, sett þú líka timer, orðum við svona til liðsjóna, sko, fyrir því. Bittu, er það ekki 20 mínútur, svo er það ekki? 20 mínútur, nei, það bara 15. Er það 20? Sjáttir að þér. Hvað segir, 15 mínútur eða 20 mínútur? Ég geti svo svarið það. Er það er pró-tipp í chatinu. Það er hérna, ekki klóra í rassinn og setja svo linsur í auga. Það er alveg... En Óla, hún fekk ekki memóið, það sem er hún með pinkari. Ó, hvað þið rókistir. Það er fólk að segja svo, já, 17 mínútur, 16.45, já, 16.45, ok. Stay. Ok, 1, 2, 16.45. Þetta er tilbúin. Herra, við þurfum bara að byrja þetta, við þurfum bara að byrja ekki drugg. 1, 2 og byrja. Okay. Ég veit ekki slá, hverju ég að byrja? Ég ætla bara að byrja, ég ætla bara að byrja, ég ætla að sína fólki, ég er að byrja inn á hvítu. Ég líka, twinsies. Herra, shit, ég gerir þetta alltaf. Herra, ok. Svo þú þetta okkar að þopna. Burt með tíðana. Síðast ég gerði þetta, enda illa, sko. Ég nefnilega... Þú varst, já, sabbaþonin í þínu. Já. Glæði, sko. Ég misti svolítið mikið að því, en ég held að það bara verið þú. Þetta er nokkur svona einmaður. Ég held ég hefði verið eitthvað að vinna og líka eitthvað að, þú veist, nú þá hæntanlega svo. Ég held ég að kannski var ég á nætu, ég manna það ekki alveg. Hvað á að gera, sko? Ég er að fara að gera, hérna, Joker. Já, ég skal bara segja. Joker face. Nei, hún er ekki meira make-up, það er takmarkað sem sálinn þólir, herðu, mann ég síðast. Anskoðan að ég glemdi, heyrðu fyrir gefið, ég glemdi einu, en ok, don't come at me. Ég er búin að googla, þetta, það má setja svona lím á augunar. Já, það má setja lím, batna límstifti sem ég nota í grunnskólalandsins. En ég veit ekki hvort það mun virka, af því ég er svo óksa dökka augunar. Ég er að fara uhuga augunar sínir. Ég með tattu er að raugabrúnir, þetta er alveg, þetta býr að vera. Ég sko ekki einn svona vanda mig því ég veit að við höfum ekki tíma í það. Nei, ég er ekki að vanda mig heldur. Eða þú veist, ég er samt að vanda mig, skilur við. Ég er ekki að fara að taka hryggva á þetta, sko. Ég þarf bara einhvern veginn að smetla þessa á. Það eru þetta skýt lukkar, það eru það nú. Hver er takt ekki þing? Svona, hvað? Er það bara... Bara vonaði besta, bara smetla á sig og bara vonaði besta. Vonaði besta, er þetta eitthvað reyna? Er ég alveg nóg hvít? Þetta er að ganga miklu betri á því að því að mér. Já, henni er bara sko galdurinn er að setja ekki ómikið vatni, sko, þetta má ekki vera á blaut. Þú veit nú, sko, já, nokkuð. Sem blaut, en ekki þetta. Ég er ekki góð að fjöla eðurbrúnunar, takk fyrir, en já, ég reyni. Óla er náttúrulega í stífri æfingu. Já, sko, Óla, ég... sko, mér finnst þú hafa fórskot á mig, ég verð að segja, sko, ég vil að ég fái eitt auka prík. Já, ég kannski hef fórskot en ég er samt ekki eitthvað svona make-up búri, guru, en... Nei, veist... þú veist, ok, ég skal alveg gefa þér það, það er ekki oft, það hefur oftar lengur tíma heldur en núna, það ekki? Já, alveg, ég tek minn tíma, sko, er samt ekki sex tíma eins og sem er aðrir. Nei,
Hver nennir því? Það er bara heil vinnuvakt. Nákvæmlega, nákvæmlega. Það er þessi maskara ef maður þarf að fara. Hérðu, ok, já, já, Móna, nú þurfum að fórna. Það maður þarf að fórna hennar um milli. Það er næst á dagskrá. My trusty. Hérðu þetta bara í morgun. Nei, var það morgun? Ná, einhvern tíma. Svona, þetta eftir að vera hringalegt, ég að segja þeirra. Átt og klukkutum að neppja valgerði það. Það eru strax fucking liðnað, oh, sorry, það er ekki afsakil blótið, en það eru strax liðnað 4 mínútur næst í. Já, ég er bara hálfnið. Óps, hlýnsa mín alltaf. Þetta er rosalega augabrún, krakkar. Ha, gera aðra betur. Ég er að augabrúna með hérna upp, sko. Ég er að vanda mig alveg rosalega. Þú ert svo komin, svo langt. En hvað gerist ef ég, ef þú ert búin undan með það, þú veist? Já, það er bara að vinja, sorry. Það er bara rúlega. Nei, ef ekki að lifa chatin að vinna, það ekki, það ekki. Já, jú, herru, chatið fær að vota, sko. Er eitthvað mót sem ekki að vinna? Nei, það er ekki að velja, myndi ég fyrir geir. Þau fá ekki að vinna neitt nema þau fara inn á vítakast.rólis.is. Þau kannski fá ekki að vinna. Geri það. Herru, þarna, vá. Herru, shit, ég gleymdi einu. Já, þetta var nú ekki alveg. Jæja, herru, það því er ekki að væla. Það er bara áframgakk. Ég kom í bölva baslina, herru. Spó, ok. Ég, herru, það. En það sé á nýju augabrúnum minnar. Þetta er frábært. Oh, wow. Þá er bara að ná mig. Bólík, baby. Takk. Jæja. Ég er að nota uppáhalds. Herra, næsta dagskrá er að nota uppáhalds make-up palettuna mína. Hún heitir Flaming Love. Flaming Love, guys. Herra, ok. Ok, byrðu. Æ, þetta er svo streaky. Ég er bara, sko, þetta lúkar allt vel á streymi, þannig að mér er alveg drull, ég er bara komið svo á, sko. Ég held ég gæti fallið þessa augabrúnir, ég held að þessi ekki fara að gerast. Disney er lífið maður. Nei, veistu að ég, þegar ég var yngri, þá hefði ég getað talist til gothar, sko, því að ég var eiginlega ekki með augabrúnir. Ég var, teiknaði þar bara. Já, mikið goth á þeim tíma líka. Herðu, þetta skýt lúkar. Herðu, það er alltaf detta í námi. Það er ok. Oh, ok. Svo er bara... Herðu, ok, býttu, hvernig, hvað... Eru virkilega 5.5 mínútur leinar? Ok, býttu. Já, við erum svo búin með meir en eitt þriðja af... Þetta er herðu. Herðu, ég bara, veistu það, ef að Jón verður ekki heppin í kvöld, þá veit ég ekki hvað. Sko, ég er gerðin við myndina uppi sem ég ætla að fara eftir. Ok. Svona. Jæja, þá er að setja hérna svona þrýverning. Þetta skilur það, veitðu hvað, mér línur eins og ég sé hérna týnda systir hans tryggva í kvöld. Það er svona væti gangi hjá mér, sko. Okay, ég sýnir það. Það sko ég að vanda þeim bara go for it, Ola, go with the flow. Já, sko, ég held að máli sé bara að hugsa sem minnst. Ah, eftir ykkur verðug, ég er ekkert að lesa tjátti, ég þarf að einbytta með krakkar, ég get ekkert að lesa tjátti. Hausinn út tjáttinu og hausinn í málningu. Ég hef aldrei verið svona... Já, Jón gistir að fyrir kvöld. Valgerður, þú þarft bráðum að fara að slakka á streyminu af því að trúðar og þú eru ekki... Talandi um trúðar. Ég er ekki að gera trúð. Já, þið eru heldur ekkert að tala með þannig tjáttinu, það er alltaf... Langar hvað sem er heldur ekki að tala með. Ég kíka tjátt eftir smá, ég veit ekki hvað það að tala með. Nei, ég heldur svo öll hérna gangandi. Herðu, jæja. Fuck. Já, þú getur jokerinn. Ok, herðu, ok, Móna, þú ert að bara setja þetta hérna. Ó, ég er svo leið og trúður. Ok, veit það er mjög mikið að það tegja því vel frá andlýðinu. Ég var maður að setja hérna. Hefðu, nei, ég held ég sé að skemma nýju palettina mína. Jók, hún er svo 6 ára gömul, en? Nýju fyrir mig. Sexy. Þetta er sko, ég held að fólk hafi aldrei upplifað aðra einn spennu. Stemmur. Það er rosa mikið að þetta er svona nice change of, þú veist svona. Já, er það ekki löngu komið með ógæði að horfa bara tölvileiki? Það þarf að vera eitthvað. Já, nákvæmlega, þetta er svolítið
og líka hlusta á mig tala íslensku, þetta er eitthvað. Þú veist, það er kannski sem minnir þeim. Þú ert vanari að stríma á ensku. Já, nefnilega. Þetta er svo mikið nýtt fyrir mér. Velkomin í íslensku mælandi stream. Má sjá, við erum út í svarta. Ég, veistu það, mér finnst þetta bara ganga fínt. Þetta lítur mjög vel út hjá þér. Ég bara ána, þetta rosalega blár. Ég bara, Jacqueline hver? Ó, oh, jésus. Hæru, ég þarf aðeins meira bláan. Þetta þarf að vera svolítið messi. Stundum er það bara máli. Það er eiginlega bara betra. Með, eins og til að með hamborgari. Hann þarf að vera hreittur og... Juicy. Herðu, ég er bara skýt lukka. Ég er bara eins og skvísa. Ok? Ná. Þetta er alltaf bara blátt maður. Úff, sko. Ó, það er svo mikið vand í gangi. Það er alveg fullt af vand hjá mér. Þú vandaði. Það er svolítið stressað líka að er að gera augun og... næs. Gera augun... Herðu, þetta var kóngið. Júlía. Já, ég veit að maður sér ekkert í gegnum linsur þegar maður er með linsur, sko. Já, en notar þú gleru við það? Nei, ég ætti að gera ég með bullandi sjónskekki. Ég bara... Ég líka, sko, sitt. Herðu, Valgjörður og meðan í mann, við ætlar að segja fólkinu í chatinu að ég er bara aumingi. Ég fór í myndatöku á lungunum að það er víst ekkert að mér. Ég er bara með asma. Er það ekki bara góða fréttir? Jó, veistu, ég var nú að segja það. En bara svona þinn sem var að velta fyrir sér heilsunni, hvernig heilsa væri í dag, sko? Já, ég var með asma þegar hungri, en ég, mér fegin að ég... Veit, hald er. Hvað klikkan? Hvað er mikil tíma eftir? Ég er að stressa mig. Herðu, já, ég má að sjá. Hvað er tíma? Svona sjá hvað tíma að líður. Herðu, það er 6 mínútur og 55 sekundur. Eftir? Shit, já. Nei! Óla, þú fær meiri tíma, þetta er allt í lagi. Þetta er allt að stressa mig. Já, já, ekki stressa þig. Ok. Víða aðeins fyrir mig. Hún bú tengi mæ. Bú! Mæ! Queen! On greens. En hún var einmitt með yfirtöku, ég var að spila með henni, það var amazing. Já. Ég sá hana einmitt líka stríma í dag. Já, ég hýtti við líka, en ég var svo stressuð að hérna, gera allt til og svona, og svo make-upið og... En ég hafði hann uppi. Hú er frábær, ég er búin að hitta hana í persónu. Og svo náttúrulega veintalega hitti þig, bara... Já, já, ég og Óla erum búin að knúsast. Já, við knúsumst, hvernig, árið búin að vennum. Þú gerði vennum make-up sem var rugglað. Já, en því miður, það bara vann ég ekki. Það var ein stelpa sem bara gjörsamlega rústaði þessari keppni. Nú að hafa bara... Herðu, Anton, hætt að dæma mig. Veistu það, ég hérna hætt að dæma mig á kóðutímum bara, ég má ekki við þessu herði, Óla er umkara mín, stoppa Fjandinn, heyrðu biti, ég á eftir að Halló, velkomin inn, ég er Glyndi reyða Ég er að fara, veitu hva ég er bara að gengur bara ábúlega fínt bara Já, bara ábúlega fínt bara Ok, ég þarf að fíla þetta hérna en ég verð bara að móta þetta Þetta er ekki FX, en let's just use it. Let's see! Þetta er í annað skipti sem ég gerir svona voðalega rauða varum. Þetta er hvað, ég er nefnilega ekkert í alverinni. Ég nota aldrei varalið þegar ég vera að djamið. Mér líður alltaf eins og ég sé eins og eitthvað kettling. Ég bara... Alltaf þykkt. Þess, nú er ég án þrítug. Ég kann ekki nota varalið. Er það eðlilegt? Ég bara... Já. Ég er ekki prófið í... Sko... Veitu, já, ég held að fólk núna vita alveg hvað ég er núna. Það er þú ert í? Já, yes. baby. Vá, ég er bara skýt lóka. Sorry, Valgerður, nú þarf Valgerður að lóka streyminu. Veit. Það er svo mikið vand í gangi hjá, Gurga. Þannig? Það er svo mikið pressur yeah. og ég bara, Sko, vá, skvísa. Ok. Nú er að láta varlítur, sko, mó. Það er að ég, hvað ég er að vinda, ég ætla að vinda mér í. Ég ætla að vinda mér, veit það eitthvað? Það var björna.
Hvað er þetta fallið? Þú veist það, mamma mín, hún er stolt að mér okkur mennast að degi. Það er eina sem skiptir máli. Hún ringdi mig í dag og sagðist að elska mig. Það, ég þurfti ekki mikið meira þegar að glæða mig í dag. Það reyndar okkur svo fætt sætt. Hún býr sko í útlöndum, hún býr á teni, það er svona vesen sko, ég get ekki býr knúsa hana. Býr á teni? Já. Herðu, nú að ég að skvísa mig. Ég get ekki verið að langtla með mér minni. Nei, veistu, ég held ekki að þetta ekki. Naflastrengurinn okkar, hann var svo stuttur. Og svo setjum við okkur maskara og því við erum skvísur. Þetta er að gegja hjá þér sko. Býttu, já, býttu, ég held að ég hef valið allt og erfitt. Ég stingur svo alltaf inn í augunum mér. Þetta er alveg. Ég bara næ alltaf einhvern veginn að pota maskara inn í augunum mér. Ég velið svona úr. Ég og make-up því. Sæt. Þetta er alltaf lega ála. Það er ekkert stress. Jú, smá. Nei. Þarna, ég er fann að líta út þessa. Núna hljóma að máli svo trúður. Setti tíkallinn trúðinn, Anton. Hvað meinar ég? Hver setti tíkallinn trúðinn? Veitir, ok. Þetta þarf að vera sko messi. Veistu, ég sé ekki raskat, sko. Nei, ekki heldur. Ekki það, ég eigi eitthvað að vera að sjá það, en... Ég heldur þeim átt að hafa aðeins lengri tíma, sko. Ég held ekki, ég held þetta sé bara fínt, sko. Mér veist ég bara, ef að ég og Tryggvi værum standaður hún að hlýðlega, hann að reyna að gera menn, vennam, sko, það var eins og hann væri að reyna að gera þetta lúk, þegar að það var að gera vennum. Ég veit ekki alveg hvað memma og hann bara, já, ég er bara jókurinn. Trausti, afsaki Ok, ekki vera endar þessu, gerðu farið bara út í hvað ætlaði að gera Óskari Ég held að Óla sé stressuð sko. Ég er bara pínu stressuð Það er býtt að vanta meira Það er ekki bara veit, Ég held ég sé bara tilbúin sko. Nei, hættu nú alveg Ég menna Hvað er mikil tíma eftir? Ég er bara að gefa þeim tíma Það er 1.23 Ég ætla bara eitthvað að dúlla mér einnig. Ég held að ég fá eitthvað mínus stig fyrir það að vera að slengur. Það er alltaf, þú ert... Vá, veit þetta hvað? Nei, ég hætti þegar tíminn er búin. Það er fér. Það eru svo það bara polytjátti. Ég ætla að þetta að mig... Maskar eru stelpunar að vera sko. Ég ætla að gera þess að múutnar gera þess að... Yes, velkomin á make-up streamið mitt. Í dag ætlum við að byrja á því að nota Real Techniques bustana mína sem eru allir eiginlega ónýtir út af málingunni. Þetta er Maybelline maskarin sem heitir Sky High, af því það er eina sem hún vilt að augnhárðin geri, svo getið blikkað alltaf. Ég ætlaði að setja mig að gera augnar en ég hef algjör lengan tíma í það. Limdu bara og gera það bara. Þú mátt auka tíma til að líma það. Nei, þú ert ekki að svindla. Þetta er alltaf að ég held með. Hætt að gefa mér forskot. Herðu, vá, það er ég búin. Þú búin? Það er eitthvað bara sett smá ló. Það býttu, nei, ég ætla, nei, ég, herr, það pípir, maður pípir tímir. Námi. Fannst ekki nóg mikið varalitur á mér, sko? Ha? Sky high, og þess vegna er ég brosandi. Herre. Ég er ekki talsmaður þess að nota hugbreytandi efni, Anton minn. Herre, það er sem pípari. Þarna, hann er búinn. Píparinn maður. Svona, er ég rýtt þetta bara ekki byrjaðanum? Þetta er bara setjaðanum. Vá, hvað þú ert eitthvað sæt? Þú ert alveg ekki að sæt. Hættu þessu, ég held ekki. Veitu? Svo,
Ég er að fíla þess að nýju augunbrúnir. Þetta er flott. Þetta er bara frábært. Ég býð síðan bara eftir að Eskimo hringi í mig og bjóða mér ykkur að koma svona ykkur aukaleikir ykkur að býja mynd eða eitthvað. Þetta var bara að ég ætla ekki að svindla, ég ætla ekki að úrst. Þetta ekki svindla, ég vil sjá þig með augnár. Með augnár? Já, klæstu svo því. Ok, leiðum kannski að spjöndum að, hérna, og líka hárkollan og hérna, sem ég kefti. Já, plýstu þeim að þetta eitt alltaf. Eitt, hérna, hvar? Ég er, sko, ef ég veri trúður, þá myndi ég heita Tóti trúður. Þetta er þannig lúk, sko. Þetta er frábært. Þetta er frábært. Ég er ánægð með mitt framlag. Ég er bara... Þetta er bara mjög flott hjá þér, sko. Þetta er bara Gucci. Eins og fólkið hjá þér, sko. Gucci, Gucci. Herru, ég ætla það með kóksopa. Þetta verður allt í lúnabólgu og... Nei, þetta verður allt í... Já, kannski ef systir mín að horfa á hún sem við erum komið Pepsi Maxinga inn til mín. Herru, hérna... Það er vel á minnst, hún segir hérna hún hérna búa, hún myndi hugsa sér tvísu sinni með maður heldur en hún myndi skilja batni eftir hjá mér en það sem að geta að dótti mín er ein með móður sinni í kvöld og hún er duglega að fara að sofa því annars fræðir mamma hann í svefn. Yes, hún er greinlega að fara að horfa. Endilega opnaðu. Læst í hurðinni, fyrir ekki okay. Það er allt í. Hvar setti ég þessi augnár? Það eru beintir svona mig. Já, ég vil segja þessi augnár. Yeah. Já, svo ég er þetta svolítið svona augnæg hérna hárið og að ég kefti líka svona trúðakraga. Erðu, þú verður skellu svo láði. Ég... Já. Tekki ekki annað í mál. Ég segi að svona eitt af öðru getur ykkur... Oh, Lord. Valgerður, þú verður bara að vera úti. Sorry. Það er að missa að streama þitt. Ég veit þetta er strýmið þitt og þetta er strýmið okkar en stundum bara fær maður Óli í heimsókn og þá verður bara allt svo hræðilegt og þú ert með svo lítið hjarta að ég sem ég skil ekki alltaf að spila, Valgerðun alltaf að spila ykkur hryllinsleiki Hérðu Jónu kom með pítsu, þetta er hinslegt er ekki örgla allir með þriðdagstilboð þetta er alveg þetta er frábært Nei, eitt komið á. Það þetta gengur bara vel hjá. Ég, veistu hvað, ég er bara að bóra pítsuna mín og horfa á því, klára. Þetta ekki bara. Jó. Svona, þetta er kannski ekki alveg vel lítið á endur. Ef ég verið trúður, þá myndi ég heita. Ég myndi velja með eitthvað geggjana. Ef við erum skvísutrúður. Nei, ég þarf hvenna. Ég myndi heita bara Jacqueline Kennedy. Oh my god, ég misti pítsu út um mér. Oh my god, ég var meira blind þegar ég með linsur og augnar á mér. Óla, þú ert svakaleg, þetta horfir systur þannig okkur. Hæ, velkomna systur. Er báða systurna mín er enn í chatinu? Er það reyna? Er amma einna? Er amma einna, Valgerður? We love a supporter, sis. Já. Ok, augnar eru skellt á. Svona. Veitir hvað? Ég... Og svo skulum skellt á. Vera. Það er hárkolla. Þú ert next level, sko. Ég fór ekki alveg, ég á ekki hárkollu. Ég á hárkollu, ég veit bara ekki hvað hann er. Hvað setti ég samt? Ég var með hárnetjan ykkur. Rosalega er maður með gula tennur þegar maður með svona hvíta málingi frá hann. Það er alveg ræðilegt. Ó, guð, þú maður sjá. Amma kikir alltaf maður. Sleppur. Veitú, hvað gerir ég hárnetjan mitt? Gengur ekki? Nei, ok, kannski gengur. Það er allt í rugli hjá hann Ólu. Mamma er Ólu líka. Hæ mamma, velkomin. Ertu ekki stolt af dóttiðinni? Og vinkvæðan hennar. ég held ég verða að vera með þetta hárnið. Ó, veitu hvað, ég strekkti teginnar svo fast í hárið mér. Ég var eitthvað svona, ég var eitthvað, ég ætla að vera með svona skvísó í hárinu. Herru, mamma er mætt, mamma litla er mætt maður. Mamma litla? Herru, það, hérna, systín heitir, hérna, hún var kölluð eitthvað. Eitthvað litla. Nína litla. Nína litla, þannig að það er Nína litla, mamma litla og svo er það Óla litla. Já, ég hérna gerði aðgang fyrir mömmu mína af því að ég vissi að hún myndi okkur að vilja hófa. Hvar er trausti núna? Ég segi það, hann er greinilega bara að gera eitthvað mjög ómerkilegt í lífinu fyrst hann er að missa þessu. Ég segi nú til meira.
býða þess fyrir ekki krakka mínir. Fyrir þá sem að eru kannski að droppa inn núna, það langar með að minna á hennan Ólís leik sem að er sem sagt vítakast.olís.is og á meðan að Óla lagar sig og gerir sig squeeze þá kjöru tækifæri að reyna að næla sér í einn splunkun í hann iPhone 13 og slæðin svo að sé hvað er þetta sé? Ef enginn tekur þátt þá er náttúrulega bara 100% líkur að þú vinnir skilur þau Hérðu, ég held að ég sé bara Þú ert geggjuð, þetta er ógislega flott Ég bara búin að sjá hverju sigur Þetta vangandi flott lúk, ertu að djóki mér Ég bara, eru það að grínast Þetta bara, þetta rosalegt, þetta bara, vá Nei, ég er ekki einu svona ígeta, þetta geggja Ég myndi setja eitthvað meira á ef ég hefði tíma í það, en Þetta klikka flott, vá, ég ógislega ána með því maður Æ, takk hérna Vona þetta dói ekki að horfa, hann getur dottið í nýtt fettis. Já, ég er að segja það. Ég er þetta gaman við erum báðum með svona trúða make-up? Já, veistu það, ég hugsaði bara, þetta er svo stuttu tími, trúða make-up er svo svona, ok, basic, ekki basic, fattar mig, en Trúða fettis? Það er alveg til, sko. Það vera, já, reyndur. En hvort að dói sé með það, veit ég ekki, og ég vil ekki fullega neitt það. Það höfum tjatti hérna. Höfum hann að ólu mínu hérna. Ég ætla bara að vera jafla henni bara svona. Það ég ætla að gera disable að vídeo á þitt. Ég er að stilla krakkar. Eva, tölva mín, veit ég hvað, tölva mín fóttu tölvulegnis og hún á að vera í lagi núna. Ég senda hana til særingamanns. Og Því megið giska á hvað var að og þeir eru örgulega enginn af ykkur með rétt fyrir ykkur sko. Og varstu ekki að hugsa um að setja pól eða ekki? Var það ekki? Jó, getur ykkur komið með pól í tjátti hvað er okkur vann? Máttu giska. Valgeir, þú mátt ekki giska, ég er búin að segja þér. Þú bara svindla. Harri diskurinn bila. Býttu, var ég búin að segja ykkur þetta? Anton, hvað meinaru? Æ, demit, þeir sem vita ég er búin að segja sv Ó, þú talast að mér. Ég er alveg skelfileg. Það er komið ból. Ég ætla að... Það er komið ból. Ég er að tekka á því, Marjá, ég er að kíkja á dorka. Já. Þannig að hvor var það? Var það SST-diskurinn var bilaður í há? Var ég búin að segja allir frá þessu? Setti þetta inn á Discord? Ég setti þetta í story. Ég er náttúrulega ekki lægi. Jæja, ok, never mind. Akkur allt þínu var bara videokamera mínu... Fórbáltíninga Það er ekkit bóðið að setja báðar Hvað er að ykkur? Það er líka í bóði Vist, Ég skal bara tapa með sæmt Ég loð okkur, ég er með betri SST er okkur með tjant SST er skurinn bilaður Ég er með betri myndavel en þetta Akkur gerist þetta maður Hafðir þetta ekki í því, Siggi Ég hef svo tapað svo oft sko. Ég ætla bara, sko, máli var Ég veit alveg Óla sigurverið hérna að því eru það að djóka, eru það að sjá lúkja á henni þetta er ógeðslega flott en það er ég með 0% veistu hvað, ég ætla bara að hætta að streyma að þetta streyma, að hata mig allir þetta djók Nei, ég er með svo stort hjarta sko. Báðar að brilla, það er nákvæmlega Báðar að brilla, 65% ég bara, minnst þetta ekki vera vót ég ætla bara að segja það Ég færi með óveit í þessari munduringu. Já, ég líka. Ég myndi líka að fara með hennar dæl. Það er búin að fara í músin. Agris! Herðu, kveiktu ljósi, Óla. Það er allt í lagi með ljósi. Það er bara mynda, þetta er eitthvað með Discord, sko. Herðu, þeir sem hafið ekki séð fasmafóbía, þetta er byrjunum á fasmafóbía. Það er að útskýra kannski fyrir eftir að koma með game. Okay. Yeah. Já, eftir að koma með game, point of view, fatra mig. Hvað skal ég menna? Ég skal opna leikinn núna. Gerðu það. Það svo? En svo er önnur spurning, erum við vinir á Steam? Ég held að. Bittu nú við. Það þýttir að vera. Ætti að vera, já. Ég er smjattandi á einni. Sko, sveitri pítsu, þetta er frábært
Yndislegt. Hvað, herru, ég er að borða hérna. Leikurinn er það, ég er komin inn í leikinn. Petru. Fólk, en núna sér fólki mig ekki lengur. Herru, ég skal bara... Sjáði, þú ert svo vákvað og creepy. Þú ert alveg ógæsleg. Ég veit að ég er ógæsleg. Þetta er sko, þetta er mikið hrósamt í. Ég veit að. Við erum hvað það að borða. Nei, já, já, hún er bara pizza, já. Hello. Create private. Ná, vilt þú búa til eða... Æ, búð þú til. Ég, þetta er nú meira vesinni. Erum við gjörlega vinur á Steam? Ég ætla einnilega að vona það. Má sjá? Já, nei, já, hans bara... Herðu, ég, þetta bara... Kannski þurfum við ekki að vera vinur á Steam, ég... Hvað er að finna þau þá? Þú, hérna, notar kóti hérna sem er hérna einu bufnum. Sendu mér það á Messenger eða eitthvað. Okay. Ég setti alltaf, ég strekkti alltaf fast teginnar í hára á mér. Ég bara, ég get ekki. Ég get ekki verið með þetta. Þetta er alveg að gera mig brjóla. Oh, ég er að senda þig hérna á Facebook. Oh, ég er alveg að vera brjóluð. Svona, svona, þetta líka mér. Looks like there are others out there in need of help. Já, það ekki skrítið. Þetta var úps. Sorry guys, þetta var algjört úps. Þetta var alveg á mér. Af hverju er myndavélin mín svona? Ha, fer ég í join private game? Bittu, atna er þetta. Sjá, ok. Ég ætla að reyna að segja tölnar ekki upp át. Er það að sjá endan á þessu? Er það Euro? EU? Við vantar hljóð. Myndavélin er alltaf læg. Myndavélin er alveg bara rætt. Það segjum þið. Herru, þú verður að loka ingeim hérna mæknum. Við verðum bæði að gera. Herru, já, alveg rétt. Það er eitthvað við. Herru, verður ekki að lífa þetta. Úps, ég lífa þið. Já, ég þarf að vera í options. Þetta gerist sko bara, þetta gerist bara Discord, þetta gerist ekki þú stýra að stríma. Hvernig mjúta í mikrofonin? Change, neða það er ekki það. Spurning, eigum við að nota bara, eigum við bara mjúta okkur á Discord og nota in-game? Nei, ég held ekki. Ekki? Hvað gerir, hvernig mjúta þetta þá? Hvað? Farðu aftur upp tilbaka, farðu aftur hérna í lobbyið, við skulum bara, ég gerir annað. Og hvað, lækka í master, sorry guys, ég var bara ekki búin að stilla hennar leik, ég er bara, það er ekki alveg. Farðu bara í, vá, beintu, hvernig gerir maður þetta aftur? Það er ekki bara audio. Það er ekki PC settings. Beintu, local push to talk off. Eða on. Það vanta valgeri tæknum allar þetta málunum, ég er að segja það. Ertu viss um að það sé in-game? Það er ingjörn tjátt í gangi. Ó. Oh. Audio, ég gera með master volume að það setja bara 0. Já. Apply, back, ok. Held það. Nei, nei, það getur ekki verið. Master volume getur að verið. Ég kannski eru glað. Svolítið síðan ég spila hennar leik. Er eitthvað sem mani þetta? Ég held við verðum að nota ingjörn tjátt í þessum leik. Kannski, en þá þurfum við að íta að taka. Það er aftalega. Ítum þá bara taka. Ó, ok. Nei, við þurfum ekki ít að taka nefnum við séum að nota talstöðina. Ó. Það er ekki lámar að nota in-game chat. Við gerum það bara. Mjútum okkur bara hérna og joinum leikinn. Ég ætla, ok, allai. Ok, ég vona ég hérna náði því. Við skulum prófa það bara. Ætla þú að senda mér aftur nýjan kóða? Yes. Í hvaða atriði er ég að detta? Í hérna, við vorum að taka make-up keppni sem að Óla rústaði. Nei. Jú, víst. Afsakið mig. Þetta er bara geggja líka, hættu þessu. Já, ég er mjög, sko,
alls ekki að hérna, underestimate þetta eða að segja mitt sér ljótt, mitt er frábært, ég er ógæslega flott. En Óla er svona 16 sinnum meira amazing, sko. Ok, ég er fann að senda þér á núna. She... Okay. Damn it. Ok. Takk fyrir. Hello. Ok, hérna. Búin að senda? Búin að senda. Ok. Nei, ó, ég gerði villust, veitu? Bara að reyna að átta með á því okkur myndavel mínu svona léleg. Nei, hún ég á ekki verið. Hvað er að mér? Get ég bara að stimpla réttin? Anna? Ok, enter. Ok, mjútum okkur hér. Heyrir ekki tvöfald í mér? Nú heyri ég bara í þeir leiknum held ég. Veitu? Heyrðu mér? Nei, þetta virkar ekki. Ég held að þetta sé ekki virka. Ég er ekki í þeirri lengnum, sko. Nei, heyrðu ekki í þeirri lengnum. Herðu, what? Þetta meikir ekki sens. Ansans. Má sjá. Sko, heyrðu ekki í Mónu, en það heyrðist í Ólu tvöfalt. Ó. Oh. Ok. Hvernig er þetta þegar þú hefur verið að spila hennar leik? Það er svolítið síðan í spilanum, það var vanlega einhver sem hjálpar með það. Má sjá. Þú veist, við varum alveg að nota bara Discord, sko. Það er bara ingem mæka mónu. Ég veit, sorry. Heyrist tvöfalt í mér núna, guys. En núna. Heyrist núna í mér. Nei, ok. Þá hlýtur þetta verið lægir. Þú veist, það ætti ekki að heyrast. Heyrast tvöfalt. Kannski verður þetta í lægir. Getum prófað bara. Prófað og bara fólki segir okkur ef það. Núna heyrist það ekki í mónu. Nú heyrist það mér. Það var tvöfalt núna. Ha, ok, spes. Sko, ég heyri tvöfalt í þér af því að ég heyri aðra Discord og ég heyri þér í leiknum. Fattar ég. Ég bara, ég ætla að googla. Yes. How to? Wait, can you make questions for me and not push to talk? Oh, wait, prófa að fara í settings og hérna, slökktu á local push to talk. Hvað er það? Easy settings? Nei, hérna, settings, ok, við fyrir maður að fara aftur lobbyð. Já, já, allt er góð. Hérðu, bara líf, farðu í hérna options. Hérna, local push to talk, off. Já, off. Nei, ha? Kannski er það á það að vera off. Hérðu, nei, það á að vera on og svo þegar við lótum inn í leikinn, þá, hvað eru? Þurfa að íta okkur takka, nei, úps. Þú veist það, local push to talk á að vera on. Svo held ég að þegar við lótum inn í hérna, leikinn, þá prófum það bara, ég held okay, að. Býtum, ég óvart lokaða leiknum. Já, við pröfum það bara. Sjáum bara hvernig það verður. Ég skal bara búið til lobby. Sendum við bara kóðan. Það eru já, hvar sé hann kóða? Þú sé hann til hægri. Já, ok. Þarna. Yes. There we go. Og svo ger ég bara. Ok. Nei, ég þarf að kaupa. Nei, ég gleymd, ég gleymd að fara hérna, ég gera on. Ég kem aftur inn, bitu. Báður on, sko. Nei, ég meinti ég. Hefur lótum inn í.
Ég held ég sé ekki búin að setja on. Núna það on, sorry. Núna það on. Ok, ég að koma aftur inn, veitu. Nei, Óla, hvað ertu að gera? Já, já. Multiplayer, hérna. Það er ekki á enga pening til að kaupa með cross. Já, úf. Ég held ég sé ekki með neitt pening heldur, en við bara... Það eru, við vingum þetta bara. Já, já, já. Eigum það bara mjúta í hérna Discord? Nei. Nei, ok. Ef við lótum inn í leikinn, þá... Já, ja, ok. Fyrir mig á. Akkur heyri ég ekki tíði núna. In game. Eða, þú veist, tvöfald. Ég var að setja on núna. Local push talk. Það er þessum sem ég var að heyra alltaf tvöfaldið er. Ah, kannski á þér. Sælega job. Ok. Það er, núna ætla ég að ganga skukum að fólk sér að heyri mér. Og heyrir einu sníinni, Óli. Óla, það ekki. Heyri allir einu sníinni mér, vonandi. Já, yes, ok, frábært. Það eru Tanglewood Street House. Eru að fara þáka? Eru að fyrir Ritchie Roadhouse? Mm. Hvert eru að fara? Förum hérna, ójá, $8, nice. En ég bara láta að vita að kamera mín er ekki hjá þér. Fólk, ég er ekki. Það er vegna að ég svitsa sér niður að því. Svoleiðis. Ok, heyrðu. Það er sveikur tíni. Alright. The pro. Úst, algjör pro, heyrðu. Bara ekki bara fara hérna í farmhouse. Fyrir mig að farmhouse. Það sem að gera. Sko, það sem að máli er með farmhouse er að long setup time. Long hunt, grace, hvað, ég skil þetta ekkert. Það alls konar recommended þetta, það verið að segja mér recommended for new ghost hunters. Herðu, já, select. Yes! Það bara gera, hvað er að gera ready up? Ég er tilbúin alveg. Ég bara hef aldrei verið tilbúin. Lífin. Heldist tilbúin. Kenni fólk í hvernig á phasmophobia yfir sig. Herðu, þú er að íta svo start. Ha, það er að íta líka start? Það er alltaf. Ja, tilbúin. Level 90 og level 8. Herðu, við erum ekki, veistu það, Siggi, veistu, þú getur bara verið úti með þessa neikvæðinni þína. Sko, ég er endar, ég hef ekki spilað þetta eiginlega þó nokkuð tíma. Ég hef ekki spilað þetta mikið undanfari, en það ég er það búin að spila aðra leiki. Veitir hvað, ég ætla að rífa þetta úr, herri, ég komin í trökin, ég er að rífa úr hárun á mér, þetta er alveg að gera mig brjóla, svona. Herðu, ok, við skulum tjekka á sér. Hefur bara spilað hennar leik einu sinni? Nei, ég er bara dáið svo oft, ég fæ ekkert level up. Ég er alveg ömul í þessu leik. Ekki að það leit að vera. Herðu, ok. Hlut að vera að vera ömulög, þetta er frábært tjók. Nei, ég er það tjók. Herðu, objective, okay. Get an average sanity below 25. Detect a ghost presence with a motion sensor. Oh, we don't have... Við erum basically að fara að discover what type, við erum að fara að tjekka hvernig draugðir. Við erum að koma, hérna, við ætlum að verða geðveikar. Og við erum ekki með motion sensor. Þetta er nú meira rugli. En það er alltaf lagi, við verðum bara að reyna að lifa. Herðu, það gerist eitthvað fyrir bakið á mér. Svo þurfum við að hafa, það er svo skrítið að tala íslensku, Jesus. Já, svo þurfum við að have a member of your team witness a ghost event. Herðu, ég tilbúin. Yes, þú mátt alveg taka það á þig. Herru, ég ætla að skrifast á við drauginn, ég ætla að taka, herru, maður getur bara verið með eitthvað þrennt. Við þið fólk sem spilar Phasmophobia, vanalega, þú veist, meira við, þú veist, á maður að íta á takka þegar maður ætlar að tala við drauginn. Ég er bara alveg bara búin að hljóma. Hann heyrir í manni. Heyrir hann bara alveg í manni, ok. Já, hann heyrir bara alveg í manni. Herru, sorry, lúnabólgan segir þetta sín. Herru, hvernig skipti ég þessu út? Hvernig droppa þessu? Þetta drast og... Ég ætla að vera með vasaljós, ég ætla að vera með myndavél. Ég reyndi kann ekki að þetta dót, hérna, punktadæmi, dot projector. Ég er bara íslenska því enginn, punktadóti hérna. Þetta var frá... Hvað er þetta? Ég var aldrei að því að... Veikkáttir tveir, já, lúnabólgan, maður. Herru, sanity þitt er í 98, er presensi mitt að fara með því? Já. En það er ok, ég er tilbúin. Yes. Það er út úr þessum bíl, hvernig förum við? Byrjum. Þú bara ítir á hérna E.
Nei, er. Nei, nei, jók, þú bara hægri klikkar, nei, vinstri klikkar. Herðu, já, já, ok, þetta frábært. Herðu, nei, jók, já. Hvernig ekki aftur? Hér, hefði ekki. Já, góða kvöldið, ég... Okay, ég er ekki með, verðu þau, þetta er mjög slæmt, ég er ekki með neitt vasaljós, ert þú með vasaljós? Ég með, já, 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 kottu innan, skvís. Ok, ég þarf að vera bara alveg bara utan í þér. Kottu utan í mér. Ég er bara eina sem ég get notað er hérna UV-ljósi. Ola, I got you. Kottu. Thank you, thank you. Herðu, hér er nú ekki mikið að sjá, ég var nú að segja eins og þér. Herðu, þá var að finna draugin. Charles Miller, ég kannski ekki gott að segja nafnið svona. Nei, hann verður alveg brjálaður hefur ég heyrt. Það hér er, sko, máli er að vera fínt að koma rafmagninu á, sko, það er ykkur hérna. Æ, já, nei, ég held að segja, jú, það er hér. Það eru svona, byrju, Svo þurfum við að... Má ekki tækni maður. Byrju, hvað, ég tók bara með mér hérna, hvað, ekki sé ekki ras. Veistu, ég, fyrir ekki, ég fór ekki rafmagsfræði 103, ég skil ekki neitt, sko. Ég bara, hvar ert þú eiginlega? Ég bara hérna eina sem ég get notað þetta ljósið. Hvar ert þú? Ég skal koma nú, ég er svo rjóðlega. Það er bara fyrir sjúkla dindina. Já, ég fyndi bara ekkert, já þannig ertu. Herðu, sko. Ok. Halló? Byttu nú við, halló? Fjólblá ljós er alveg að fríka mót. Þetta er næjum við ljósið. Ég með mynda vel ef við lendum ykkur. Gameplay væri næs, æja. Herðu, já, það er kannski fínt að fólki sjá leikinn. Herðu, já, sorry, ég er bara nýbyrju að vera tækna maður hérna. Ertu hérna að nota Stream Deck? Nei, ég er bara að nota mús hérna, tvær mús hérna. Meili með því, Stream Deck, sko, mjög hendugt. Já, ég þarf eitthvað að fara. Á, byttu, nú er ég bara tína þér aftur, herðu, byttu, Óla mín, Óla, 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 yes, yes, ég er að reyna að finna, ég er að leiðin upp, nei, ég bara sé ekki rass, ég held ég verið með að fara að kaupa. Ég skal koma að finna, nei, nei, þetta er allt í lagi, þetta er allt í þessu finna, herðu, ég byrja að vera móð og másandi, er það eðlilegt? Allt er að sé, hérna. Ég fann þig, ok. Við þurfum meira að tengja. Við þurfum meira að byrja því að setja rafmagn í gangi, ég veit ekki alveg hvernig maður fara í. Náður ekki kveikið það, hann varst ekki hjá hérna the generator. Jú, sko, ég veit hver hann er, komdu, follow me. Já, hún er að kveikið hann, sko. Ég gerði það, ég ítti allu takkana, það gerði skil. Var hann græn? Nei, hann var ekki græn. Já, hann var græn, ég meina það. Getur hann núna k Nei, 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 það virkar ekkert, það er þetta rafmagnir. Bara rafast. Og... Þar ég heyri ykkur fótskrum, þetta er eiginlega frekar óþægilegt, sko. Ef ég beygi mig, þá sér hann mig ekki. Svo líka ekki gott að við erum ekki með þarna sterka vasaljósi, þannig þetta er ekki alveg... Það er nú ekki, þetta ræði mig nú bara ekki neitt. Eru þið, byttu? Byttu, þá, ég sá mappið, sko, byttu aðeins. Nei, sko, þetta, það er eitthvað big fan í þetta. Hérna, Hafnir þetta, já. Hafna, nú getur við kveikt. Nú það þurfir bara að finna hérna... Hafna, ég kveikti ljósið, þetta er frábært. Yes, let it be light. Það eru takk hérlega fyrir hérna Reitif Kazaksú, velkomin inn og velkomin fólk saman. Nei, Kazaksú! Herru, ég fann sjök, ég veit ekki hvað ég gera við hana. Velkomin. Herru, herru, þetta er frábært, við erum komin með rafmagn, ég ætla bara að kveika, veistu hvað, ég ætla bara að kveika öll ljós. Þú ert frábær og við erum óbóðslega fallir. Já, já, þetta er bíl. Nei, þetta virkaði, þú bara stöktur það aftur. Ha? Nei? Jú, sjáðu. Ó, mikið, ó, má. Það er ekki múða mikið byrta. Þú er bara rífast að taka þetta, herðu. Hérna, ég ætla að kveika hér, ég veistu hvað, ég ætla bara að kveika alljós. Ég vil ekki, alltaf þessa. Þetta, hú veist. Nei, herra, ok, við erum allan að búin að koma að rafmagninu á, númer eitt. Númer eitt. Það er bara, við þurfum bara að reyna að fá allan einhvern. Herra, ég fann eitthvað herbergi. Nei, oj, þetta er eitthvað alveg, ég vil ekki vera hér. Jú, jú, þetta er alltaf leið. Er ekki eitthvað rofi hérna? Kveiktu þau? Ég fann rofan. Nei, þú slett. Kveiktu? Nei, ég gerði þetta ekki. Ó, nei, ég gerði þetta ekki. Þetta var draugurinn. Ó, ég hefði hann. Ó my god, ég fekk sinadrátt í klifan. Mér bara
Herri, ég fekk svona, ég sko, ég fórst í nénu. Nei. Mér bráð svo. Ég er með óttum þetta. Ég ætla að leggja hérna, þetta hérna niður. Passaðu þig og jafnaði þig. Ekki hendur sér enni á mér, ég má ekki við því. Svona getum við hérna. Herri, það er eitthvað í gangi inn á baðherbyggi. Hello, give us a sign, please give us a sign. Sko, við þurfum að tala ensku, þið verðið að byggja, ég byggð forláts, en við verðum að tala ensku af því að... Trubla mig alls, ég stíma ensku. Yes, hello, Mr. Ghostman. We are here, oh my god! Nei, ég bara átti ekki vona að ég væri svona hérna á gólfinu. Charles Miller. Hvernig veist, heitir hann það? Já, hann heitir það, Charles Miller. Ég heldur hann verði alveg brjálæður. Mr. Charles Miller. Sko það er bara, ég vona hann heyri í okkur, er samt ekki. Veistu það, hann obviously var hér til svefnherbyggjun að leggja sig. Hann bara, hann hvíslaði eyra á mér og ég fekk sko sinadrátt í aftanvert lærið, þannig að hann er bókamál hér. Hello Charles Miller, if you could give me a sign you dragged back in my foot, show me a sign. How old are you? Það er bara, er ekki... How old are you? Ég bara tjekka hvort að það þurfa að íta á takkan, en vaffa eitthvað, veistu, ég er ekki alveg viss. Herra, hann slekkur bara alltaf baðurinn og maður er hérna alveg að fá nillara og hann bara slekkur á mig. Where are you? Herra. Hvar ertu, elskan mín? Honum er drull þótt hann hafi gefið mér sign it right. Það er bara svoleiðis. Herra, hann er bara að svitsa rofanum upp á niður, hann er bara í bullin, hann er bara að djóki mér. Hann er bara... Þá er hann held í hérna inni. En, hann... Ó, byrjuðu, hvað sem þurfum við að sækja hérna því IMF? Það ég er ekki með eitthvað, ég er með eitthvað svona kuldagæja, sko, nei, hvað er það? Það er IMF, hvað segja? Þetta er IMF. Hvað segja? Hvað segja? Sko, ef hann fer í hérna, númer 5, þá er það, hérna... Blacklight og Switcherinn? Ok, hvað sagði svo? Hann... Herru, get ég ekki, ég ætla að gefa þér vasaljósið, sko. Ég, hérna, vita gagslu sem þetta vasaljós, takk þér það. Er varstu með tvö? Var ég með tvö? Nei. Þú bara með þetta? Getur maður ekki festa á öxlun á sér eitthvað? Herru, ég sé bara ekki neitt. Þannig? Herru, það er bara ennþá 1-5. Við skulum sækja hérna... Mr. Miller time! Charles Miller, give us a sign. Oh, please, we're gonna have a party. Charles Miller... Charles Miller, give us a sign. Give us a sign, baby. Give us a sign, baby. Þú ert að tala tvöfalt. Ok, ég þarf greinlega ekki í dag af. Sorry, fyrir ekki. Ég bara myndi hvað er, Charles Miller er bara að tala í gegnum hólu mína. Ég held að væri alltaf þannig að maður hefst að íta á vaff til þess að hann gæti. Ég sé náttúrulega bara ekki neitt. Hello Mr. Charles Miller, if you could give me an EMF of a... and show me where to... Boogie? Boogie? Er eitthvað að sækja hérna... Sækja? Ég ætla aðeins að fara í trukkinn og ég ætla að tjekka hvað trukkurinn segir. Hann segir eitthvað, hey, þú þarft að... eitthvað. Já, ég ætla að sækja eitthvað dót, ég ætla að sækja eitthvað bókina eða eitthvað, má sjá, ég er bara með... Erru, við þurfum að ná sanitíun okkar niður í 25%, við erum hérna í 50%. Er það að jóka, við erum bara ekki með raskt. Nei, við, veistu það, þá erum það ekki full of shit. Þannig að, eða jú, erum við þá full of shit? Ha, biskup, við náðum objective 4, það hefur eitthvað... Ef að member of your team, ég var á, ég sagði, ég fekk sinadrátt Alveg rétt, ég er að hjálpa, ég er að hjálpa. Þá fáum við allavega eitthvað út úr þessu held ég, vona það. Já, við fáum eitthvað út úr þessu, sko. En, ég ætla að fá, setjum sanity okkar niðar, ég held það. Já, já. Detect a ghost present with a motion sensor, við erum bara, sorry, við erum ekki motion sensor, við erum bara low budget ghostbusters. Það er bara, við erum eiginlega ekkert meðneitt til þess að geta fundið út hérna evidence, ég veit að jú, við erum í bókina hérna, ok, nú erum við bókina. Það var andadráttur sem orsakaði sínadrátt. Þú veist, það er einn dráttur sem orsakar annan. Erðu, þetta er bara plott. Getum við ekki bara farið og bara byrja næsta? Keft bara núna í næsta... Nei, við þurfum fyrst að... Við þurfum fyrst að gíska, sko. Við þurfum fyrst að finna, hérna... Hvernig sem maður er inni? Hvað er bókinn? Ég er með bókina. Ég er með bókina. Hvernig sem maður er efmiðurinn sæsni, sko? Ég er alveg bara... Vegsumerki. Oh my lord. Má skoða vexumerkin. Óla heldur að blacklight nota það að þér. Já. Sönnum og gögnum.
alveg rétt, ég alveg hafa dott. Hér eru vexummerki. Eldi mig. Ég er að koma með EMF-ur í drengið, ég ekki bara tekið mynda á honum. Þetta ljósi bara hrikalegt. Ó, það er að flikkara, það er að flikkara. Heyrðu, það er að handa okkur, við erum að fela okkur. Óla, ég læst úti, ég get ekki hjálpa þér, sorry. Ó, ég bara ein hérna, ó nei. Já, ég dó, anskotinn. Herðu, Óla, ég vissi ekki hérna var eftir mér, allsans. Já, ég ætla að koma inn og eftir þér, svo bara, herðu, nei, já, ok. Ég ætla ekki að degja líka, sko. Herðu, þú ert ekki sem er vasaljós og þú veist ekki sem hvað líka með minn er, þannig ég veit ekki hvernig þú ætlar að fara að þessu. Sko, ég ætla bara að segja, ég ætla að fara í jóðið, ég ætla að segja hérna. Það er mikið af draugum í þessu. Það er svolítið mikið. En við fáum alltaf einhvern pening, haldi, ég held við fáum eitthvað smá. Ég ætla að giska, veitir hvað ég ætla að gera? Býða þess að því hún andaði svona djúpt í eyra á mér, þá ætla ég að segja þetta sé. Býði, ég ætla að koma með eitthvað geggjað. Voru rosalega mikið að draugum til, býðu? Ég veit það. Ég fíla þetta er Wraith. Ég ætla að segja. Ég ætla að segja. Mimic? Á hverju Mimic? Nei, ég ætla ekki að segja það. Yuri? Herðu, nei. Ég vil hafa Wraith. Ég ætla að fara alla leiðin. Ok, við fáum alltaf einhvern. Ok, og hvað? Og svo jóð, og hvernig fer ég? Ég þarf líka að giska, sorry. Wraith. Nú giska eitthvað annað, þá við þurfum að giska á sama. Reyndar, mjög sniðut hér. Ég skal giska eitthvað annað. Hvernig fer ég burtu? Já, ég vil ekki vera eitthvað leikur. Ég ætla að giska. Ég ætla að giska með Yuri. Bíllinn er að fara. Bíllinn. Sorry. Ég hafði engan tíma. Það er alltaf leið. Við fáum vonandi eitthvað. Ég fekk $5, ok. Erðu, $5. Hvað fikkstu þú? Ég fekk 10, held ég. Nice. Ok, tóta. Ég hef þó kannski... Þetta ég lifði af, ég fekk $5 að vera að lifa, sko. Ég get keft hérna... Nei, joke. Ég get ekki keft neitt. Vitum við hvort við höfum... Jú, ég get keft hérna kveikjara, ok. Viljum við ekki kaupa eitthvað svona... Erum ég á $17? Hefðu, þá... Kaup ekki... Mikið fyrir það. Hvað viltu að ég kaupi? Ég keftu hérna... Bittu... Ég keftu kerti. Til dæmis, við getum haft kósi. Já, keftu kerti. Það er aldrei... Ég náttúrulega keftu kveikjara. Já, ég keftu kveikjara, en það geti... Þá getum við farið í kósi. Já. Herru, þú mátt gera. Getur þú ekki gert sell a job? Það er ég að gera. Já, þú þátt að gera þegar þú hérna bjóstir lobbyið. Herru, hvað viljum við fara? Willow Street House? Viljum við fyrir Crafton Farmhouse? Fyrir mig hérna... Crafton? Annarkort hérna Ridgeview? Nei, býttu. Ridgeview Roadhouse? Edgefield? Hérna, fyrir hangað. Býttu, já. Nei, sko, hann segir, sko. Það eru 3 stigar. Vá, þeir eru bara að breyta svona. Það er the standard ghost. Herðu, við gerum þetta bara, select, og bara ready up, ég hef aldrei verið. Let's do it, við erum reyndir ekki með mikið af stóði. Classic, herru, ready up, við þú, já, sorry, ég glemt að ready up. Ó, þannig, og start, við erum að fara í þetta, við erum að fara að vinna þetta. Já. Nennir það ekki deyja núna. Ég skal reyna, ég vil á einhvern. Bara... Það var fínt. Okkur áttu svo mikið. Ég hefði að þú myndir bæða drein, en greinilega ekki. Já, nákvæmlega. Okay, nei, við verðum bara að stikka á rassinu hverjanari. Það er bara svolítið. Við erum ekki með IMF. Hvað er að okkur? Við erum ekki einu sem er mynd á þér. Jú, ég er að tjókja. Hvernig er IMF? Hvað er þetta að bulla? Við erum með fullt að dótið hérna. Hérna... Ég skal taka myndavélina, ég skal taka myndavélina. Have a member of the team witness a ghost event. Ég ætla ekki að láta, hérna... Hvísla ég er að þér? Nei, takk. Herra, ok, við þurfum allavega að þú tekur hvísli ég er að. Ég verður með IMF og þú verður með, hérna, myndavélina. Bara steady. Yes, ég er ready. Ég er ready, sko. Ok. En ég þarf að taka lyklana, kannski. The keys. Það er bara að opna. Herru, ég er að pælja að taka, hvað er nú þetta? Þetta er hérna, þetta er hérna, já, þetta er hérna UV light. Þetta er hérna, þú notar þetta að finna fingraför.
Herru, já, ok, ég ætla að vara með jú, við byrju, ég er að pæli, hvað er nú þetta? Mér minnir samt að, má sjá, hvar? Þetta, hvað er þetta? Þetta er þarna, þetta er dog projector, ég hef aldrei notað það, ég kann ekkert á það. Ná, ég vil þetta ekki. Ég kann ekkert á það, en... Ég vil taka þetta með, þetta er spirit box, þá getur hann talað um því. Það væri mjög sniðt að við notum það þegar það er, þú veist, að finna sanninu og gögg. Jæja, halló, góðan daginn hér. Úbyttu, það er ljós! Yes! Það er ljós. Herru... Herru, var ég að slökkva? Herru, erum við að rífast en rofan? Geturðu aðeins hætt? Já, hérna, þetta virkar, svona. Woo! Herru, jæja, þetta byrja bara að fínt maður. Þetta, byrju, við gleymdum algjörlega að kíka hvað nafnið er. Byrju, hvað heitir þessi? Já, herru, við skulum bara aðtöka. Kannski verður hann alveg brjálegur ef við segja nafni. Ég vil nú ekki fara að storka örlögum mínu strax. Herðu, þetta er hann Gregor Andersson. Það hljómar eins og ykkur gamal gömul vampíra eða eitthvað. Mr. Gregor Anderson. George Anderson. Ok. Herðu, förum að ræða við Gogga. Mega. Gogga. Jæja, Goggi minn. Sæll vinur. Hvað það leika? Herðu, býttu ég... Ok, svona. George Sondi. Anderson. Sko, ef ég... Hvað er að lenda, Mr. Anderson? Mr. Anderson, if I was in your house and the Ramag was so bad, þá myndi ég kalli Ramag sérfræðingin og láta hann laga það. Þetta gengur ekki. Ég myndi, oh my god, já, ok. Sorry, ég bara... Já, allt í goð, ég, það er nóg að ljósi hérna, ég er ekki trænt. Gott, ég ætla að kveikja ljósinu alls þar, bara þannig að við séum alveg safe. Þegar þú veist, ég held að þegar ljósið er slökkt þá fer hérna Sanity, mm. Ég er að leita af líkamsleifum eða eitthvað. Eitthvað heitir þetta? Æ, þú veist. Kjallara. Ég er að leita af vexumörkjum. Svona, George Anderson. Þarf maður að ít og takkan til að tala við draun? Ég held nú ekki. Ég veit hann þetta blekki, krakkar. Push nei, ég, nei, það er nefnilega er málið. It's always listening. Það er svoleiðis. Er það þannig? Sko, local... Nei, við slökktum að... Nei, við settum local push to talk. Þýr það? Já, það þýðir að við heyrum í hvert öðru, að ég og þú. Ah, það þarf yes. ekki, sko. Er þessi þvottavél er heyru, bilið þendi. Notaði hérna dótið til þess að hérna mæla hitta stíð og... Ha, ég er með IMF rýndar, ég er ekkert mennið hitta stíð. Ó, byttu, ó, fjandinn, við hefum í henn. Nei, ég ætla að spyrir báks, hello, Mr. Anderson, how old are you? Það er svo hendur, sko, það er fljótur að finna draun. Mr. Anderson. Það sjá hvort ég geti fundið hérna í... Hvað sagði hann? Gregor? Gregor. George Anderson. Heitar hann ekki Gregory? Nei, George. Þessu Rasputin. Það var hann. George Anderson. Herðu, uh-oh. Uh-oh. Ég er í myrkrinu, alein. Georgie, we all fucked up here. Þetta er gætið að kvikja. Hello. Hello. Mr. Anderson, could you tell me your shoe size, please? Drapan á rangur? Æ, það er ekki dramat lengur. Heyrðu, ég skal reyna að finna... Já, ég hef nefnilega heyrt að ef maður sé að kalla nafnið er ómikið, þá verða það alveg brjálega. Yes. Heyrðu, hann er alltaf slökka ljósa, mér finnst það freka dónalegur, sko. Ég hef að segja. Og maður þurfa að kveika á rafmagninu niður í kjallara. Ég skal fara okay. niður. Ég er með vasaljós, ég skal fara niður. Já, það er bara bullandi læst niður í kjallara. Ha? Það er alltaf opið. Byrjuðu, ég skal kíkja. Byrjuðu, þá nú ekki það verið læst. Erðu mig, þú bara opnaður að... Ég er ekki með sko, þú erum það aftan mig ekki. Ég ætla að fara með þér. Veitu, já, ég með ætti að vera hérna niður. Ég með bara... Þetta er svo dimmur leikur, þetta er alveg óþægilegt, sko. Það er nefnilega málið, sko, þetta er svo dimmt. Nei, já, takk hella fyrir, hvað sagði svo, takk fyrir reytið. Er ég að rugla, ég er ekki neitt, ég held að væri, generator hérna. Er ég að rugla? Mér finnst bara rafmagnin bara búið að vera að kvikna bara fyrir okkur á þess að við þurfum að hafa eitthvað mikið fyrir því, sko. Herri, hvar er ég? Hvar er það þá? Er ég... Nei, það ég held ég hafa verið að heyri ykkur... svona steinja, sko. Ég fann það.
það er hér. Já, skildir mig bara eftir í kjallarunum. Það er kveikt, þú getur nota rofa núna. Hérna, og... Ég finn enga rofa, ég er bara alveg í myrkrinu. Veit, ertu miðri, ertu í kjallarunum? Já. Veit, ég er okkur þinn. Getur náðið mig? Ég er okkur þinn. Ok, þarna, herru, hérna er ég bara... Ég ætla bara að leifa að hafa kósi mjög ganga. Já, þú og Goggi Mega bara eitthvað kósi. Kefti kerti fyrir ykkur. Herra, hann er allan ekki í kjallarunum. Nei, herra, hvað er Goggi minn? Herra, hvernig spurninga getum að spurt draugin? Komið með eitthvað í tjattinu, hvað er að spyrja draugin? Hvað er að spyrja draugina? Mr. Anderson, have you lived here for a long time? Má sjá. Líka, þú finnur bein á gólfinu, þá hérna... Bein á gólfinu? Langa með það, eða? Á að vera allavega bein einhvers staðar, kannski er það hjálta, ég manna það hjálta og þá tippum við að mynda því. Ég er því lélegasti Ghostbuster, bara í veröldinni, í alvöru. Hérna mig. Ok, ég skal bara... Are you here? Okay. Are you close? Show yourself. Yeah! Are you in here? Hvað ertu gamall? Yeah, how old are you? How cold are you? Ég heyrði eitthvað brak. Nei, og ég ætla að vera hérna... Ég get aldrei... Sagt þetta rétt. Ouija board? Já, Ouija board. Ég kann aldrei að segja það. Það er ég bara best kemd í þótt á svona greiðlega. Veistu hvað, hann bara slekkur að ljós eftir... Það bara mætti alltaf sér að spara rafmagnsreikningin. Ó, nei. Þetta er fyrirgeði, ég er að reyna... Finna bein. Ok, það er ekkert engin bein hérna. Herðu, það er allan að hreint og tært vatnin á baði. Þannig að þetta er ekki skítið vatn, sko. Nei, það er það rafmagn. Það er það. Ég ætla að loka mér á bæði. Bara, þú veist. Ég veit ekki hvað það sé sinni. Are you here? Give me a sign. Show yourself. Are you close? Nei, ekki. Hann þolir ekki trú það. George, bittu nú við. Varst þú að henda svona glasi hérna? Nei, var ég að henda glasi? Það er eitthvað bolli hérna á gólfinu. Hann gæti verið inn í þessu herbyggi eða hérna Kottu, hann er... Jón, aðalbjörn, þú mátt ekki bregða mér svona, ég er í skerileik. Ég er bara... Er það Carol? Hva? Jás... Hvað sagði þér? Nei? Er það bara hitt að þetta neitt? Ó, beintu, hvað er þetta? Er það búin að breyta? Þetta er bein, er það ekki? Jú. Takk að mynda þessu. Þyrkulega bara breyta beinunu. Vistu hvað mér brá? Ég er alveg brá á því. Ekkur er það svona voða langt, en ok. Goggi greið, bara trúðafóbíu með trúðafóbíu. Ég er bara ströggla við að reyna að hopna ykkur hurðir hérna. Hello, Mr. George Anderson. George? If you could stop this nonsense. Bíddu, hvað hljóð er þetta? And show yourself, please. Á hvaða hæð ert þú? Heyrðu, bíddu nú með. Heyrðu, ég heyri í vaskinum. Ég var greinilega ekki með, hérna... Ég var greinilega ekki með... headseti almennilega á. En ég heyri í einhverju vaskinu. Þetta er svo pirrandi. Hann bara slekkur öll ljós. Veistu það, ég fer bara fyrir eitt hot og hann bara slekkur öll ljós á eftir mig, bara eins og hann sé að reyna að spara eitthvað rafmagn hérna. Já. Ok, Mr. Anderson, enough is enough. Stop. What is up with trying to... Lower your electricity bill. Bittu, ég skil ekki því. This is not what I agreed on. Now you took the electricity off the house. Það er ykkur vaskur í hérna... Já, ég kveikta vask hérna. Nei, ég skal bara stoppa. Ok, það er ekki, ég var bara... Er hann, hvað? Ég skrúða það frá vaskunum. Herðu, það er eitthvað activity hérna uppi. Það er hérna rammi hérna á gólfinu. Herðu, ég rata ekkit upp. Gætirðu komið og náði í mig? Ég skal segja því. Hvað ertu eiginlega? Ertu ekki ertu... Ég er hér, hérna. Follow me. Oj, það var eitthvað að hoppa á gólfinu. Hvað? Ekki nú við. Herðu. Hello, are you on the second floor? Show us yourself. Show us a sign. Þessi betra að hafa nótna. F. Give us a sign. Please give me an autograph. George Anderson. Please. Give us a sign. Are you
Are you in the room? Are you friendly? Kannski er hann feiminn, við þurfum kannski bara að byrja. Það gæti verið endar. Þurfum að færa, veitu hvað, ég ætla bara að fara í skáp. Það bara að gera. Are you friendly? Write in the book. Write in the book. Veitu, það er eitthvað í gangi. Write in the journal. Ég man ekki hvort þessi journal eða book. Please journal in the book. Please write, write in the journal. Ó, byttu við, heyrðu, byttu, varst þú henni, það er bolli. Hann er hérna einhvers staðar. Did you put the bottle on the floor? Mr. Anderson, did you put your cup on the floor, mister? Gokki minn. Hér ganga, hér, ég er ekki mamma þín, hér ganga þetta frá eftir sig, sko. George, Mr. Anderson, do you need privacy to write in the journal? Ég veit ekkert hvað ég spyrja, ég hef aldrei spilað hann leik. Ég leika bara level 8, sko. Spyrja hérna, how old are you? Where are you friendly? Svarar hann mér í þessum, are you friendly? Ef hann svarar, þá er það sönnunaga. Write in the journal, show us a sign. Show yourself. Hann svarar best þegar maður er einn inn í herbyggju. Út, Óla, ég þarf að tala, ræða við draun. Ok, ég ætla að fela mig að það niðri. Á ég bara verið í myrkrinu, bara ein. Æ, býttu, kannski betra að þú varst sést með vasaljós, þetta maður að sjá. Nei, ég er hérna með UV light, þetta er alltaf að herði, hann er bara búinn að taka rafmagn af. Ha? Oh no. Herri, Flóki veit þetta, hann veit, hann hefur spilað fast með hópi. Ok, let's have a chat, Mr. Anderson. So, I was wondering if you could write in the journal. Could you give me a sign? Give me a sign. Are you here? Hvað tekur hann langa hinna tíma að svara, svona þrjá virka daga? Sko, það er sko stund, ef það virkar ekki, þá er það ekki, þá er það ekki sönnunagögn. Þá er það bara ekkit. Já, þá er hann bara ekkit inn í herbygginu, kannski. Na, það er bara þá, þá er það bara ekki, þú veist, Þá er hann bara ekki, skilur, spiritbox draugur. Það er bara þannig. Já, nokkvæmlega. En við erum bara ekkert meðvikið annað. Við erum að open mic. Open the dog projector, ég tek það, ég skal taka það, ég kann endur ekkert að það. Dog projector, já, ég skal vera með IMF, ég veit ekki hvað það gerir, en ég ætla að lappa hér Kveikt á honum. Já. Er ég með pizzakrydd í augunum? Þetta gengur nú ekki. Ég sé náttúrulega bara ekkert hvað ég farið. Heyrðu nú mig, hann er búin að skrifa í bókina. Heyrðu, býttu ég er að koma, geturðu náð í mig? Ég sé ekki neitt, Óla mín. Hann skrifaði fallegt afsakrifting. Hann skrifaði hérna, bitte, wow. Let me see. Ég sé bara ras. Hann er alveg wild. Þú hættar svo, ok. Hann er alveg help. Hann segir run. Ég sé ekki nákvæmlega. I'm see. Herðu, ég ætla að ræða hann. Ok, so are you, what the, ekki það er rave party. Ég vissi ekki að þetta verið högt. Þetta er málið, yes. It's a party tonight. Herðu, ok, það er bolli, það er, ok, við erum alltaf að koma með eitt sæn, hann er búin að skrifa bókina. What the fuck? Nei, bye, þú mátt sjá um þetta. Oh, fucking, nei, andra, nei, oh, hún dó, nei, hætti nú alveg, það skilir mig eftir, með Gogga. Hvað er dóstu? Ég er bara dó, bara, ég er dó bara hana, ég... Ég sé bara ekki líka með þeim. Ég liggur í skáp, ég ligg hérna, hæ. Eða hvað, í dýragettinni, geturðu eitthvað? Tek mynd af þér, er það bara? Já, herði, vinkona mín var drepin af draug, ég ætla bara að taka mynd, þetta er alltaf hann ekki friendly ghost, hann skrifaði bókina, hann sagði... Þú far hérna... Hann sagði, hann var okkur við, ég verð að segja, hann sagði run. Þú farið eitthvað til Ég fæ eitthvað tryggingu. Já. Þetta er meira bara að ég er alveg brjáluð. Ég er bara... Sástu hérna þegar IMF? Fór það eitthvað? Nei. Hann bara hvísla eitthvað hérna og... Svo bara áður en ég vissi að var hann bara búin að klípa ekki neðan hann. Æ, jansans, heyrðu, býttu, ég verð þá bara eitthvað neginn að... Má sjá, býttu, ég ætla að reyna að communicatea við hann. Já, ég skil ekki, þú veist, hvernig áttu að communicatea þegar hann vill bara kirkja því? Ég bara næri ekki þess að leið. Lauftu, hann er að koma inn ganginn. Lauftu, hann er að koma, þetta er maður með sveðju, lauftu, feldu og þegju, ekki segja orð. Ég er bara að segja orð. Ekki, nei.
Þú mátt ekki það. Drepur hann mig. Ég gerði fílíka mistök. Ég átti ekki að fara inn í herbergi. Ég átti að fela mig inn í skáp. Já, svona þetta. Ég hefði ekki það sagt þetta þó ég væri level 1, sko. Við svöruðum ekki neinu. Og myndahelin minn ennþá rosalega krappi. Og við fengum 0 dollara. Herðu, við ræðum það ekki. Þetta er ástæðan fyrir ég level 1 ennþá. Ég umlýjum leik. Jésu, svo hversu þurft ég að klára allan peningi minn. Herðu, óbýttu, ég með eitthvað. Herðu, ansans, ég með hérna motion sensor. Beittu, þú mátt ekki vera með ljós, en hann heyrir allt. Ok, hvernig á maður að dodge á draun? Á maður það bara að þegja? Sko. Já, sko, þetta er nefnilega það sem málið er, sko. Við þurfum að... Við þurfum að þegja þegar við heyrum í honum, þá þurfum við að sip your lips. Af því annars heyra hann ykkur og kemur að dreipa því. Jú, þú þarft að þegja. Og svo mátt ekki vera að kveikta ljósinu vegna þess að hann er svo fluga. Hann kemur beint í ljósi. Hæru, reynum þetta aftur. Við ætlum að geta í keftið eitthvað. Nei, ég er náttúrulega á ekki krók. Ég reyndar átti grilla hérna motion sensor. Þannig við erum komnar með motion sensor. Aða? Já. Það eru select them job. Ég vil fara að Willow Street House. Ég vil prófa það. Select. Ready up. Skilja. Ú, nú bara ljós mitt fyrir að fljóða. Það íslensku. Draugur hann mættur heim til hennar ólu. Jöp. Ég alveg viss að þetta herbergi sé haunted. Herru. Það ekki gott. Herru, ok. Ég bara hef aldrei verið tilbúin. Sko, nú kemur það. Ég finn einu góðu svona hunting, sko. Þú ert bara ekkert neitt. Og ekki verið dyragætt þó að hurðin sé... Nei, ég veit að ég verið bara að koma með gameplay núna. Af hverju bara... Hann sér í gegnum hurðir. Hvað? What? Nei, hvað? Okay. Ég bara greið að... Ok, capture a photo of the ghost. Ok, alltaf þú verið að myndatöku skvís. Eru ekki með myndatöku? Ég skal taka það á mig. Heiða, hvað er myndatöku? Þú þarf að myndatöku skvís. Ok. Have a member of your team witness a ghost event og síðan þurfum að finna evidence of paranormal with the EMF reader. Ég ætla að EMF að þetta. Ég ætla að spirit boxa þetta. Nei, veistu hvað? Ég held að þú væri betra með spirit boxa heldur. Ég held að... Já, ég held að þú sért betra að tala með hann heldur en ég. Ok, þá farð þú bókina. Veistu hvað heitir draugur? Karen. Ú, Karen. Karen White. Karen. Karen White. Hvað er þetta? Er þetta laserboxið? Hérna. Þetta er reifkassin. Veitur, hæ, ég hef aldrei séð þetta áður. Nei, ég er bara komin á reif. Ég veit ekki hvað þetta er. Nei, þetta er motion sensor, fyrir ekki. Þetta er motion sensor. Á, þú ok, þá er ég... Guð, hjálp ykkur. Hérna, þú festur það, þú setur það vegginn. Hún áttir að vera bara, ég ætla að tala við, hvar er yfirmaðurinn ykkur, ég ætla að fá að tala við hann Óla. En við þurfum fyrst að finna hvar draugurinn er, áður við fyrir að setja þetta á okkur vegg. Ég held það. Ok, byrju. Það er byrju, ég ætla að... Hvað er þetta? Ég ætla að taka þetta. Ég er alltaf með fjólublá ljósi. Það væri nú alveg frábært að vera með eitthvað aðeins betra ljósendur en þetta. Herðu, ok, þetta er alltaf leið. Við þurfum meila að safna pening fyrir sterkara vasaljós. Jæja, ok. Hefst þá. Leðangurinn, ég kveikti hérna. Má sjá, ég finn engan rofa, má sjá. Lippus, velkomin. Það er Lippus sem mættur, velkomin. Hann er alltaf, hann er svo heppin, mann er alltaf að vinna í giveaway á mér. Já. Ok, alltaf tvö skipti. Svona einu tvö skipti sem ég hef nokkuð tíma haft giveaway, þá hefur hann vunnið. Ert þú bara út í bílskur? Já. Hello, byrju ég, já, ok, ég ætla ekki einu svona nefnan á nafn, ég held að hún varði alveg brjáluð, sko. Er þið bara, svo byrjaði... Ups, ég slökkt á út í bílskunum. Bittu, ég ætla bara að rölda með EMF-in. Hvernig fæ ég EMF-in til þess að koma með reading? Er það bara labba bara og eitthvað? Já, þegar hann byrjar að handa þá ætti það hérna ætti það Arru, að segja. Það væri nú frábært að komast inn í þetta herbergi. Ég var líka að gefa því hjá Mónu, jálfur þið? Hvað er Já, Mónu? Já, hann er bara eitthvað alveg asnalega heppin. Ættu nú alveg. Þú mátt ekki lengur taka þátt í. Herri, ég hef heyrt að ef þú letur renna hérna í vaskinn, og Já. Þetta, og það verður skítugt, þá er það sænum einhvern eðaldraug. Ég er nokkuð vissum að það gerist að sjálfur sér, en þú veist... Nei. Það er greiðlega búið breytingur. Það er það búið breytingur. Ég er að þykjast að veit eitthvað level 1 á móti hvað, level 70.
Me too. Yeah. Takk. Me too. Ok, ég ætla ekki að... Nei, ég segi svona. Byrðu, ok, heyrðu, það er eitthvað hérna á gólfinu. Því það, byrðu, þeir eru náttúrulega að breyta svona miklu sem leik. Það er viskust ekki á gólfinu, ég veit hvað þetta er. Viskust ekki. Já, þessi draugur alltaf þannig að þrýfa upp eftir þessi annaldur en hinn hendi bara bollanum í okkur. Prófum bara hérna, má sjá. Hvað hétu hann alltaf þér? Karen? Það er bara að ræða við hana. Ok, það eru Óla sér það. Ég ætla að þegja meðan Óla spjalla við skvís. How old are you? Where are you? Give us a sign. Nei, það er ekkit fyrir að kommunikera við mann. Er þetta bara single for Please show me a sign. Give me a sign. Gefðu mér skilti. Karen mín, gefðu mér skilti. Vina mín. Ó, byttu, ég ætla að checka. Nei, ég er ekki að fara þannig. Nei, ok, ég ætla að checka hvort ég finn ég að kann aldrei að segja það. Ouija board. Má ég koma með í kjallarann? Er það ekki með hitamælir? Nei, það er engin með, það þarf ekki að hitamælir. Nei, nefnilega ekki, sko, við erum ekki með. En ég er með rassamælir. Býðu, maður sjá það, hvar ertu? Ég er alltaf alein í myrkrinu, Óla. Ég er án í kjallarnum, ég bara sé ekki raskat. Sér ekki raskat? Nei, það er ekki Ouija board hérna. Óla, ég er í bullinu, hvar ertu? Er þú án í kjallarnum? Ég er komin, hérna er ég. Okay. Ég fann ekki Ouija board. How old are you? Karen? Rassamælar eru líka nákvæmari að finna staðinn. Já, rassamælandi maður. Kvika Silfurs. Karen, sam. Give us a sign. Þetta er náttúrulega bara, sko, Kvika Silfur er drullu hættulegt dæmi og svo erum við bara að stinga sig óæðri. Eins og það sé bara hættulegt. Karen, Karen Pandora, I have my thermometer. Manni, ég hvað eftirnafnum var. Karen, show yourself. Hún er feimin. Hún áftur að koma vera, og kyrkja okkur. Það gæti verið, hún kannski responda bara mannskjur sem er ein. Veistu, ég held það. Og ég... Það þó fyrir ein og... spjalla við skrýs, ég skal fara bara út úr húsinu meðan þú ert að ræða með hana. Ég er með vasaljósi þannig að kallast niður því ég það. Já, ég býð úti, þú bara kallar eða vandar. Nei, ég verður eiginlega lokuð úti, Óla mín. Já, ef hún fyrir að elta mig þá verður lokað á hurðinni. Já, ég ætla bara að vera inni. Æla hvort það sé eitthvað skápir innan nálega sem ég get falið þér í. Það er engin skápur, hvað er þetta? Herra, ég ætla ekki til bílskur. Það byrja hérna, það gæti verið að skápur hér inni. Nei, what? Hitt hún Karen White. Karen White, er það ekki? Karen White. Karen White. Karen Hvít. Ok, það er bara engir stað sem svo vel að segja því. Ég sé bara ekki bofs. Ég er bara, þetta er nú skrítin kompa. Það er ekki eins og það er ekki þetta. Þetta er bara eitthvað svona Harry Potter geimsla. Þetta er, nei, ó. Já, þetta er niður kjallara. Ah, ok. Bíti nú við, það er bara engin fyrirstöður. Kannski niður kjallara, ég ætla að kíkja. Are you in here? Já, varst þú að loka ykkur hurð? Já, ég var að loka hurð. Are you in here, please, Karen? We could have a chat. Masha? Are you in here? Give me a sign. Varst þú að opna hurðina hjá mér? Ertu að opna hurðina hjá mér? Ég og Karin erum að reyna að hafa hérna cozy time. Cozy. Við ætla að kíkja niður í kjallara. Cozy á mér og Karin. Karen White. Ég ætla að gera hann að brjála. Já, endilega. Karen White. Turn on the light. Karen White, turn off the light. Seeing if there's... Oh, wait there. Þú voru búin að kíkja hingað þinn. Jó, það er ekki. Karen. What? Ég fann eitthvað. Karen White. Bane? Karen. Það er myndað sér. Yes. Light. Karen. Karen. Karen White. Karen White. Karen White. Ég veit, ég skil stendum ekki, ég skil ekki alveg pointið í þessu leik, sko.
Eða þú veist, er þetta bara þólimaðis leikur eða? Shit, sko. Það er svolítið sérni í spilaðan. Show me a sign. Show me We a sign, Karen. We could have a little wine. Karen, give us a sign. Ó, ná, sko. Hæli, hér er rofi. Ég heyrði eitthvað. Ertu niður í kjallara? Ég er að koma. Við fannst ég heyri eitthvað þetta. Er ég bara eitthvað ruglu? Karen, give us a sign. Ég kom með EMS. Show us Hello, a sign. Hello, Karen. Karen. Karen, já það er bara blátt. Það er bara ekkert að mælast í það sko, hann er alveg bara með engan hita. Karen, engin hiti. Show us a sign. Kannski inn í herbygginu sem við hérna beinið er inn í, hérna koti. Herru, ég rati ekki neitt, geturðu náðið í mig? Já, ég er að koma. Það er ég, hætti, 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 hætti. Já, ég er að koma, ég sé náttúrulega bara, þú, svo snýr þau við og þá bara sé ég ekki raskat, þá rífði, ég er að koma. Karen, what the hell? Já, þetta lítur þessu og þetta lítur þessu hérna. Sigru, var verið að fá sér smá? Ef verið að, ef var veisla. Karen, why are we barbecuing somebody? Þetta Karen? Er, boðar ekki gott. Þetta boðar ekki gott. Hvað heitir það? Það centipede, það lítur þessu centipede? Nei, hvað heitir Já, það? Þetta er sko, hérna hryggur, þetta er hryggur sko. Ég veit hvað þetta er, ég bara segi hvað það lítur út þessu. Ég veit hvað hryggur er. Ég veit hvað þetta er, ó, ok. Herra, Karen, hvað er mín? Show yourself. Það er rosalega erfitt að fá hana til að gera nokkuð skapaðan hlut, af því þú veist, hún er ekki búin að tala með managerinn, she don't even care. Henni er drull. Hún er bara, nei, hún er bara, ég ætla ekki að tala með ykkur fyrir en ég er búin að tala með Óla. Karen, give us a sign. Karen, this is not the time to be hiding. Karen, give us a sign. Show yourself. Stop being like this. Karen. Hello, okay, for me. Oh, hvað gerist? Býttu, hvað fóruð upp í? Upp í fimm? Þá... Alveg upp í rautt. Þá er það evidence. Þá eru komin eitt sunnur en gang. Herra, geturðu leitt mig hérna út? Ég vil ekki vera hérna lengur. Nei, það því er bregðurinn hérna niðri. Það þurfa að vera hérna niðri. Já, en þú veist... Ég skal, ok. Farðu út, bara sem just in case. Já, ég ætla bara að vera hér. Nei, farðu út, farðu inn í, hérna, í trukkinn. Bara reka mót, ok, ég fer... Nei, bara svona just in case. Já, ég fara. Hún er bara að slökka út ljósinu hérna. Býtu, ég rata ekki út. Nei, býtu, ég held þessu búin að læsa hurðinni. Nei, býtu. Erum við föst inni? Býtu, nei. Ég fyrir út í bíl. Ég býð bara í bílum. Farðu þú í bílinn og ég ætla að fara niður í hérna... Ég ætla að fara niður í kjallara og ég ætla að nota hérna... Ég ætla að gá hvort það sé mig ekki að koma með þetta, sko. Herðu, það er hérna. Find evidence on EMF. I got it. Ég þarf að prófa að spirit box. Þú þarft að fá hann til þess að, þú þarft að witness ghost event og ná mynd af squeeze, sko. Shit, raun, sko. Nei, þetta er ekki hérna. Hann? Okay, ég ætla að reyna. Já, ég held það. Talaði við hana. Þú ert eina sem getur búið við fyrir henni. Where are you? How old are Ótalegt you? Ótalegt tefiti, það var eitthvað smá tefiti í gangi, sko. Are you friendly? Herru, ég þarf að fara að setja eitthvað motion sensor. Nei, veitðu hvað, ég ætla að geyma motion sensor. Ég ætla að taka eitthvað annað. Jú, motion sensor. Ég ætla að kveikja á rafmagninu. Er það, vil ég það? Are you friendly? Ég bara henda öllu dótum hérna. Herru, ok, ég ætla að motion sensor allt. Ég ætla að setja fyrir kjallara. Herru, ég rati ekki svona húsuleg. Hvað er hljóða þetta? Það verður eins og hundur. Hvað komin hundar í kjallarinn þeim? Oh, nei. Show yourself. How old are Karen. You? Okay, ég held að sé ekki spirit box. Where are you? Nei, það er ekki spirit box, hún er ekki að svara, sko. Er ég ætla að geti ekki bara motion sensor eða eitthvað? Ok, takk þú motion sensorinn og ég ætla að fara að ná í dot projector. Bittu, ég ætla að segja. Nei, hún draf mig. Alveg. Hún hummaði, þetta er einhver skvís. Herðu, býttu, ég fara út í hann, ég er bara bæ. Ég ætla ekki að taka sensin. Ok, við allavega, ég tók myndar, þannig að þú farið tryggingu, en ég ætla Ég tók myndar,
myndaðir þannig að þú fær tryggingu. Það er bætt í tryggingunum að því ég tók myndaðir í alvörunni. Oh my god. Það er þannig að þú tekur myndaðir hérna. Það eru gæs, þetta er alltaf lagi. Óla tók myndað mér, ég fæ tryggingu. Þetta er bara eins og með tryggingarnar, þú veist, þú þarft að senda inn kvittun af mynd. En þú veist, kvittunin var ég liggjandi í gólfinu. Þetta er alltaf lagi. Wow, bittu nú þig. Heyrðu, já. Það er ekki hægt að þegja, hún kom bara að kleip mig alveg bara í kinnarnar. Af hverju kemur Karin. Ekki, þú sá straugin, af hverju kemur ekki, have a member of your team witness a ghost event. Af því ég dó í kjölfarið. Heyrðu, ég held að ég þóra ekki fara giska, inn. Gisku. Já, ég held að sé ekki sniðut sko að fara inn aftur að því við erum, inn. Með, við erum ekki með hérna, hvað heitir það? Hérna, hún það... vildi allavega ekki koma á spirit box hún sagði bara nei, ég ekki að fara ræða við ykkur hún var sanity. Bara sanity, við erum ekki með sanity pills hérjá, ég ætla að gíska, hvað ég að segja við prófum bara evidence, við erum með það kom í með level 5 svo vorum við með ekki annað vorum við ekki með neitt annað þetta var meir ruglu, rosalega erum við lélega ghostbusters já, það er svo mikið sem eftir að vera með úr innan, gin, shade, oni Ori, Oreo? Ég ætla að sjá hvort ekki Það var ekki freezing temperature Prófa, hérna, gera þið freezing temperature Takkaði það Ah, sniðu Já, og sjáðu hvað kemur, þú veist, ok, þá eru allavega ekki neitt af þessum Maður sjá þetta aftur á Þú veist, þetta, ok, byrju Ah, ok, ég með finn Ah, þessum að kemur ekki Ok, þannig að Ok, ok, byttur á mig, ok, við viljum, þú mátt exa það, það var ekkit freezing temperature, okkur var ekki kalt, okkur var heitt allan tíma, ok. Það var cozy. Það var cozy, það var ekki fingerprint, spirit box, hún talaði ekki spirit box, ég prófaði nei. Að taka út spirit box og sjáðu hverju fara út. Byttu, nei, sagði það það. Ah, byttu, byttu, spirit of rave. Ef þetta væri hún, það er spirit of rave, það hegi ég. Nei, ah. Getur, nei, Petra mig, taktu út þarna freezing temperature, því að var ekki freezing temperature. Já, ég tók það út, sko. Ég tók það út, það gæti Já, ég meina, skilur, getur ekki exa þar yfir það, því þá vitum við, skilur, er þetta ekki bara wraith? Ég held að. Ég veit ekki. Nei, ég veist, ég held að þessi spirit. Spirit. Ég var ekki skoða. Ég fá maður eitthvað. Er, en hún drap okkur, eru spiritar eitthvað í því? Við getum alltaf að lesa til maður sjá, items, overview, nei, items, home, ghost, hérna, hvað sagði þér aftur, sagði ekki hérna, spirit. Spirits are very common ghosts, they are very powerful, because they're only attacking when they need to. Hún vildi ekki tala um í spirit boxi, ég exaði það, þá er þetta, óbeik, górjó, mæling eða ræjú. Lippus, hann er alltaf var það hann líka á hann sem sagði Mimic Mimic? Er það bara Mimic? Nei, þetta getur ekki verið Mimic af því að IMF fór upp í 5 og þá er þetta The Twins ah. Gorgi Oni, býtu Sástu draugin eitthvað ég bara parla því að það The Twins býtu, þetta getur verið Gorgi Obake, Mæling eða Ræju Ú, ræjú, tökum ræjú Það Hann vildi ekki tala heldur í spirit box Þannig að ræjú, þá er þetta Gorgi, mæling, ræjú eða óbaki Þetta er skrítin leikur Ég verður að segja Ég veit það, tökum bara ræjú Ræjú Herra, það voru bein, ég segir það okkur eitthva Við fáum allavega Við farði í evidence, farði í photos Sko, ég verði eiginlega sína fólki Sko, nei, sko Sko, hún tók mynda mér og það var svo ekki myrkur Á, hún svört Oh, what? Ég var svo með flassið á, hvað þetta? Á, já, hún tók ekki, ég veit ekki hvort ég fáið út tryggingum núna Herra, býtu, hvernig les ég Herðu, það kemur mynd hjá mér, what? Í alvöru, nei, já, no. ok, það bara svört mynd hjá mér Það kannski að því að mitt point of view ég var dáin, ég veit ekki Kannski Ég ætla að lesa þessum hann Gorgi vinn minn, hvað sjá Ok, Ræju, Evidence 5 er Ghost Orb og Dots Projector. Við vorum við Dots Projector. Obake, ég ætla að lesa um það. Fingerprints, þetta er ekki Obake. Ég fann engin fingerprints.
Strykið út spiritbox, ég er búin að því. Ég skal bara sína þér, sjá þig, ég skal bara sína þér. Ég er búin að strykið út spiritbox af því það var 100% ekki það. Ég tók út freezing temperature af því að mér var bara cozy, skilur. Og þá kemur hérna, ég er búin að lesa um Obagi og Goryeo, ég held að það sé ekki þeir, þannig að það mæling eða ræjú, býtu. Ég ætla að lesa um þetta. Þetta ræjú. Ég held að það. 100% trúðalistinn. Hæ, Kristján. IMF Lem 5, Ghost Orb og Dot Projector. Við vorum ekki með, sko, ég sá ekki hvort við hefðum þurft að taka fleiri myndir, sko. Já, en ég bara, mæling. Nei, Ghost Writing Fingerprints IMF. Ég held að segja Raju. Ég held að segja Raju. Raju? Hefðu, prófum það. Sjáum bara hvað við... Já, byrju, ég ætla að velja hann. Byrju aðraldurna. Byrju. Ég veit ekki hvar ég vel hann. Hvar fer ég? Þú ferð í Journal, í þetta að Jóð. Og ferð í hérna... Ghost. Hérna, Raju, svona. Byrju nú við. Já. Ég múið að sé. Gerðu rétt. Hefðu, þetta búinn. Ég held það. Eftir Þetta er, ég held að segja 100% með þetta, sko. Please. Ég vona að sér ég ætti að fá þetta og eitthvað gott út úr þessu. Já, það væri nú frábært ef ég geti bara, ég vona að við fáum eitthvað út úr þessu. Hvað er svo? $25, þetta var Spirit? En það er alltaf $25. Þetta var Spirit, var þetta Spirit? Þetta var Spirit. Þetta var Spirit all along. Við ætlum að velja áðan. Herðu, við hefum fyrsta. Þetta kennir okkur það, fara alltaf með gott feeling. Það er alltaf gott feeling. Við. Hvað er eftir hérna? Ég fekk bara $12 af því ég dó. Nei, strong flashlight er $50. Offendin. Heri, ég ætla allavega að kaupa annað flashlight. Ef ég gefn því? Er það ekki? Ef flashlight, hvað er það? Já, bara $14. Nei, ég þurfti bara $2 upp í annað flashlight. Getum við tekið smá? Ég er komin upp í level 2. Heyrðu, nei. Þetta er... Við þurfum að setja það sama í bókina til að fá sem mest. Ég setti sama, ég gerði sama hún. Ég held hún að, að fengi minna það því hún var dáin. Ég dó. Já, hún dó. Það þess vegna. That's why. That's why. I died it. Herðu, ég hef ekki efna á neinu, Óla. Ég get ekki verið að spreyða peningum. Ég held ég til að spara fyrir þess að, fyrir hana vasaljós. Það líka stendur, ok. Já, ég held að. Elfur, sæla þetta job. Þú mátt velja, hvað erum að fara? Ég sé náttúrulega ekki neitt. Byrju, hvað er stendur? Hvað kemur upp? Herru, það er bara hérna. Tanglewood, Blaisdale, Edgefield, Ridgeview, Grafton, Willow Street House. Voru búin með... Byrju, hvaða farmhouse fóru við í síðast? Grafton. Förum við það í Blaisdale? Já, já, prófum þetta. Ég til í þetta! Ég elsku alltaf einna. Ó, já, það er náttúrulega, ég held að það sé alveg 3 hæðir. Ó, ok. Tilbúin. Til í þetta. Ég til í þetta. Það er ekki fyrir við. Þarna. Ég tilbúin. Óla, sko, reyna. Já, við erum öll búin að redda upp. Þetta kemur allt með kalda. Herðu, jæja, ok, nú ég tilbúin í þetta verkefni. Herðu, við þurfum hérna að... Það motion sensor. Já, motion sensor, og við þurfum að ná mynd af drauginum, og svo þurfum við líka að, hérna, the average Saturday. Fokki, dómi motion sensor maðan, hann er horfinn. Ha? Nei, býttu. Ég er ekki tjóka, ég er dómi hann á... Fjandinn, já, ég glemdi algjörlega að taka með mér. Herðu, þá... Já, hún skildi bara eftir, hún sagði bara, herru... Ég fattaði ekki alveg. Þú mátt vera, ég er hvað sem er að týnd í myrkunu. Þetta er allt það. Ég tek bara vasaljósið og... Herru, ég ætla ég ætla að spyrja það bóksa. Þú, ég er með þar. Ég ætla að taka hérna mynd, nei, þú tókst mynd alveg. Herru, ég tek það bara... Ha, ó, ok. Við getum bara, förum bara, ef við heyrum eitthvað vesen, þá laupum við bara út. Jú, Dorothy... Herru, þetta nú Dorothy Garcia. Garcia. Hún er... Latína! Já, og við þurfum að komast það í. Hvurslags... Vesinus draugur þetta er. Garcia. Ég hef nú ekki mikið úttalt. Ég er bara leipið smá í móðum ásandi. Þetta er alveg bara... Þar ég finn enga hurð. Hvernig er að komast inn? Ertu mig hérna, maður sjá? Hérna hurðin? Ó. Og ég er alveg að vantala með leikilinn.
Sjá. Herðu, býttu, ég, hva, ég bara festa löppin einhvern veginn alveg hérna undir stíganum, ég festist bara. Eldi mig, má sjá, býttu, ég ætla sjá. Er þetta ramaslaust allt, alveg? Já, ég vona ekki, býttu, má sjá, kemur hvað, já, yes. Jæja, byrjar ballið. Ok, hello, mister. Ég ætla að fara eitthvað ein. Garcia, Dorothy Garcia. Dorothy Garcia. Þar ég sé ekki nokkuð skapan hlut. Þetta, hérna, ó, hérna bara út á bakvið. Jók. Hérðu, förum bara að sjá. Þetta er eitthvað hér, nei, það er ekkert þinn. Ok, förum, eða byrja, jú, hérna er eitthvað. Eldhúsið? Ég finn aldrei hvar var að kveikja neitt, ég er alveg ömulíð í þessu leik. Og það var svolítið svo gaflaust, það gerir ekki neitt. Nei, ángríns, og svo er ég með eitthvað fjólublátt infrarætt ljós. Eppiði. Ég bara opna hurðir og hérna. Ok. Fyrir ekki að ég bara skilja eftir. Ég ætla bara aðeins að kveikja vaskinu. Hérna er rafmagni, ég bara, ég man það að sjá. Byttu, ég varst að þú sem kveiktur á... Já, okay. ég er bara að prófa pípulögnunarinnu, ég er bara... Herru, all right, Mrs. Garcia, we need to talk. Garcia? Mrs. Garcia? Hvað heitir hún? Dorothy Garcia. Dorothy Garcia, give me a sign. Dorothea mín, geti gefið mér... Byttu, ég fannst ég hefði hann. Gefið mér líf, wow. Ertu alltaf mig? Nei, ég ætla að kíkja á það, eldi mig, ætla að checka. Á, ég er að koma, þú með vasilu. Yes, follow me. I follow. Bíti, hún er farin að, ok, bíti. Ég eldi þig. Herru, förum að baðra hæð. Ert þú að anda svona? Varst þú að anda svona? Þetta var ég. Ok, ég var ekki alveg viss hvort það væri Dórótea vinkona mín eða þú. Það er allt í björndósum hérna, þetta hefur verið eitthvað heldur hann að partí. Ekkert bein hér inn einni. Hér geymir hún, glóspapirinn. Það er ekkert einnig. Ég skil ekki alveg akkur að maður reykja bara að kveikja. Já, svo maður einhvern veginn ráfandi í villu og... Ég held að þetta væri hérna... Þetta er þriggja hæða villa, þetta er nú meira ruglið. Þetta er þess að ég rata ekki raska til það, hérna er... Dorothy Garcia. Dorothea, mín. Herru, takk hérna fyrir flóki minn. Takk fyrir að kíkja inn og hérna, sofðu vel. Já, flóki, takk fyrir að kíkja. Við vinnum hennar leik. Já, við erum með alveg með... Þetta tekst, þetta tekst. Give me a sign. Are you here? Show yourself. Dorothy, are you here? Give me a sign. Dorothy Garcia. How old are you? Herre, I need to go to the second, the third floor. Ja, ætla að kíkja hérna. Dorothy Garcia. Oh, yeah. Get ég tekið endalist að myndum á myndalina? Nei, ég get bara að tekið 5. Nei, þú ert með 5, þannig ég myndi bara að vera svolítið að spara. Já, ég er alveg að spara. Ég finn bara aldrei hver að kveikja neitt hérna. Jú, hérna. Dorothy Garcia, give us a sign. Dorothy, are you in here? Af hverju er þessi draumur svona finnir? Oh, byrju, what? Are you okay, in lost. Here? Byrju, ég er eitthvað lost. Ég er ekki góð með þetta spirit box, þau vilja andri ræða við mig. Sko... Segðu... Sko... Shay, how old are you? Ah, ok. How old are you? How old are you? Where are you? Are you friendly? Where are you? Ég þarf að segna ekki. Dorothy, what the actual, why... Kannski eru að segja nafnum vitlust, ég man ekki alveg nákvæmlega hvort það hafi verið Dorothy. Einninni á Dorothy. Dorothy Garcia. Garcia? Show yourself. Herðu, þetta, nei, ég tók orð mynd. Allt í leið, aðri góð leið. Þetta er bara filmur í rugl. Are you here with me? Are you in the attic? Where are you? Give us a sign. Ó, ég fann bein!
Heyrðu, kottinga. Hva? Já, að beina þar. Ég er föst upp á lofti. Ég er föst upp á lofti með einhvern innfraraðan. Þetta er einn annar hæðinni, veitðu hvað þetta er? Ja, ég er að koma. Ég er bara ekki að koma. Á rúminu sjálfur? Þá er hann örgulega þar inni. Mér finnst það gríns. Það gæti verið, sko. Takktu bara minn. Þetta er bara lærleggur. Býtu, ég ætla að taka mynda þessu. Anna, lærleggur á rúmi. Dorothy Garcia, give us a sign. Are you in here? Show yourself. Give us a sign. How old are you? Kannski vill ég bara... Býtu, ég ætla að prófa the dog projector. Ég ætla að prófa að setja þetta. Nei, ja. F. F. Þarna kom það. Þarna, að ég var að fara út eða? Ég skil ekki alveg. Nei, sko. Hvernig virkar hann? Ég man ekki alveg, heldur það að við sjáum kannski eitthvað, þú veist, eitthvað labba. Þú veist yfir það, þá er það sign. Aha, ok. Dorothy Garcia. Skiljum þetta bara eftir. Are you in the bedroom? Byrju, varstu með bókina? Nei. Ég ætla, byrju, kannski best að við fyrir maður sækjum bókina. Svo við séum við allt saman. Þú var labba. Þú voru að reyn, á ég að... Nei, ég vil ekki vera en ég vil koma með. Kom með mér. Follow me. Dorothy Garcia. Ekki vera að segja nafnið en hún var alveg byrjum að kemur á kirkjunni. Getur kannski að tjekka líka hvernig sanity er, hvað sanity er komið langt niður? Já, við eigum engar sanity pills, herri, ég vil fara út. Jöp. Ég vil aðeins ná andanum hérna úti, þetta er nú meira rugli. Það er eitthvað meira rugli. Herri, við skulum gá, erum við komin með eitthvað? Nei, við erum ekki búin að gera neitt og bara sanity er komið niður alveg, niður allt. Það er svolítið ekki, samt er þetta ekki það mikið, sko, þetta er endur ekki svo slægt. Já, ok, við þau, dot projector gerir lítið nefnir sig að horfa á hann. Jæja. Það er photo of the ghost. Býtum og sé motion sensorinn. Jeez, við eigum ekkert. Þessi kamera hérna, við þau, ég ætla taka hana með. Er það fyrir til þess að checka hvort það sé svona ghost orb? Er það ekki? Jú, held það. Herðu, þú getur skilja hann eftir, þú verður að setja hann einhvers staðar, það sem er sko... Já, heyrðu, já, en við... Setja hann í gang og skilja hann eftir, þurfum að setja hann, setja hann inn í herbyggja sem að... En við sem reyndir að vitum ekki nákvæmlega hvað er... Where are you? Ég er það útlínur á draugnum þegar hann labbar í... Ó, oh, ok. Heyrðu. Þá þurfum við bara að kveikja á þessu út um allt í öllum herbyggjum, það er bara eina ráð. Ok, Karen, we're coming for you. Nei, hvað heitir hún? Hún heitir ekki Karen. Nei, býttu Dorothy Garcia. Hæló, ég er týnt. Það er alltaf ekkert nýtt. Ertu á fyrstu hæðinni eða? Ég heyrði í hurð. Ég heyri í draugnum. Óna? Af hverju ertu svona hljóðlót? Þetta býttu. Ég er svo hljóðlót af því að hún kom og ég glimt að taka mynda henni. Ég bara, hefði ekki þetta, hún var bara, hún var grátandi, ég sá hana. Er þetta bæ? Anskotin hafið, hún náði mér. Sorry, Harry, þú ert ein. Herru, áður þú ferð út, nefnir þú að taka allt út með, sem ég skildi eftir. Ég þú var ekki að tala. Ég er svo hreytum hann komi. Hvernig að ég taka allt, ég er bara með tvær hendur. Herðu, farðu bara aftur inn í hérna trykkinn og skildu allt sem þú ert með eftir þar og svo farðu aftur tilbaka og nærði í, já, hitt. Nei. Oh shit. Herðu, nei, við erum svo skrút. Náðu þér, nei! Ég var bara að reyna að þegja, sko! Ég var að reyna að þegja. Ég fekk ekki neitt. Nei, ég ekki heldur. Ég var að reyna að þegja. Þetta er content.
Ég þagaði og þagaði og þagaði og hún bara... Við erum svo ömulegar í þessum leik, Jesus. Ég veit, ég bara fannst ég bara að standa með ágætlega þá hann fór bara að trufla með það, hva? Ó, ég er að það reyndar með Moses þessur, ok? Var ég í felum? Ég veit ekki, ég bara beigði mig bara við liðin okkur hvað, ég bara beigði við liðin okkur borð maður hefur náttúrulega einhvern tíma til að finna skáp til að fyrra sinni hefur inga tíma þetta bara þetta var alveg bölvabarsl krakkar, þið verða að velja næst hérna, ég, þið Þið verður að segja hvert þau að fara. Hvert þau að fara næst? Smudsticks. Okay. Hvað smudstick? Ég veit ekki, ég hef ekki efnaði. Hvað, maður sjá hvað ég með mikið pening eftir. Ég áttu 8 dólarar, betur kannski á ég efnaði. Maður sjá, smudsticks, hvað Er það að kapa 3-fót? Ó, ég get keft smudsticks. Hvað gerir þau? Þau, fuck, ég maður það ekki. Er það ekki svona ljós? Jó. Nei, smudge sticks, er það ekki það sem að kveikir í og sér svona klans, nei, er ég rugla? Nei, það er sage. Nei, reykjálsi, það er reykjálsi, já. Já. Vá, er það reykjálsi? Það er ekki mér, ok. Herðu, ok, ég vil að við förum í, við ætlum að taka bara eitthvað amatjör. Recommended for new Ghostbusters ég held að það sé bara eina sem ég veit ekki okkur við erum búin að reyna þetta bara það sko þetta bara því við erum að þykjast að vera betri Ghostbusters heldur en við erum sko yep. Ready up já var ekki ready up Jú, start. Nú kemur það nú ekki já, meira. Við erum allir að reyna að ná seinu sinna allavega hvað nú hittir Hello, ok Focus Calogus Það sjá, við þurfum motion sensor. Ég kom ekki motion sensor. Jú, ég tók við. Aha, ég ætla að vera með bók. Er það ekki? Ég held að það tíki. Hæru, eigum við salt? Við eigum ekki eins og salt. Við eigum ekki salt. Nei, jú, það hérna, motion sensor hérna. Ok, flott. Ég ætla að taka svona, ég... Nei, hæru. Hvað, af hverju þurfum að sage hérna? Þetta er það. Myndavél. Vasljós. Ok, motion sensor. Það þú taka sage. Takk þú hérna þetta, Anna. Nei, þú þarst reyndir að taka hérna kveikjara líka með. Ég með vindil. Já, ég skal það bara geyma bókina hérna. Og þú þarst kveikjara líka. Og hvernig kveikja á honum? Ó, falsch. Herðu, takk líka. Já, ég kann að kveikja á honum. Úps, ég held ekki í jörðina. Ekki kveikja á honum? Nei, ég skal ekki kveikja á honum. Herri, ég með líka húsinu. Þú þarst líka að hafa hérna. Og það fyrir ég með IMF líka. Af því að við þurfum að reyna að finna drauginn einhvern veginn. Tókst þú líka hana? Já, já, ég með líka hana í rossarsunum. Helen Thompson. Herru, hvað ég að taka í því? Ég er ömulega að spjalla við þá. Ef draugurinn hundar, það getur 50 smudge, ef hann er að koma að þér, þá er hann stannaður í 4 sekundur og getur hlut. Ah, ok. Hættu, ein pæling sem ég með, þegar maður með svona, þarf ég að gera G, kveikja þessum svona, og kveiki því, eða ekki? Jú, það skal ekki að... Já, svolítið mikið að hlutum til að hugsa, en ok, ég er tilbúin. Ready? Veitu, hvað hétt aftur draugurinn ég strax að glemma? Hvað hétt Helena? Helen... What was it? Helen... Helen Thompson. Hún strax byrja ákallana, hún bara að byggja Ég held að það var vinna einu senni Ég er ekki komin inn í húsið, það er þetta lægt Get ekki kveikt á þessu kerti eða? Sjá Hérna, 12 herbyggið Sjá Ég sé bara ekki neitt Nei, þetta rosalega Give us a sign, are you here? Helen DeGeneres Helen Vittir við, hvað var aftur? Helen Thompson Helen Thompson Kikki inn í skápun hérna Give us a sign Are you in here? Varst þú að kveikja á hérna vaskinum? Já, ég er svolítið til í þess að vaska Því að stundum gera dregðu það, þú veist Það, ó Já, alla að síðast Are you in here? Give me a sign. Are you here? Sure. Are you here?
How old are you? Where are you? Hvað er hérna? Þetta er allur. Ó, þetta er bílskurinn. Sorry, ég skildi þig bara eftir. Herri, ég fann þig. Það er í bílskurnum. Já, ég veit ekkert hvar það er. Ég er bara eitthvað hérna alein og ég heyri bara í vaskinum, sko. Þetta er eitthvað. Kansi, ég glemir líka alltaf að tekja ljósin hérna. Á, já, það er kannski að vera fínt. Hérna, hér. Já, ég er eitthvað. Það er hérna. Ég er að kveikja ljósin, mælu með að kveikja ljósin. Ég er að kveikja og kveikja, það er allt kveikt. Ég er búin að taka mynd af þessu, en nú þurfum að prófa að kveikja hérna IMF-dóðinu. Ég er ekki með IMF, ég er bara með smönt svo okkar. Ég ætla að setja smönt sem bara hérna á borði í eldhúsinu. Hérna, okay. Ef við lendum í honum, þá er þetta hérna í eldhúsinu. Yes. Það er öll ljós, kveikt og engin heima, það er alveg rétt. Ok, ég ætla út í bíl og ég ætla að ná í meira rusl. Ok, ég býð þér að því ég með vasaljósið. Ok. Ætti að vera safe, vona því. Það var skoðu. Ég vona það. Ég ætla bara að fara að ná í eitthvað þá. Jæja, heldur þá ævintýrið áfram. Ekkert, ég ætla bara að ná í allt. Nei, endur veistu það. Bókina og... Ég man ekki hvað vorum með. Veitu, eru, fingra fara. Veitu, ég misti það. Ég ætla að vera hægt opnast. Ok. Ég veit ekki hvað þetta gerir, en... Ok. Herru, þetta er eitthvað. Ég veit ekki hvað þetta er. Þetta er eitthvað svona sensor, gaur. Nei, þetta er Dodge Projector. Þessi? Já, þetta er Dodge Projector. Það er blöð, ég get ekki að segja þetta. Dodge. Ok. Dodge. Ok. Ég... Hvað, kveiki honum með því þetta ef? Sko... F. Ég skal byrja, maður sjá. F. Ég bara man ekki, ég veit ekki hvort það... Ég veit samt ekki hvort það draugur sé hérna inni, sko. Við veitum þannig að ekki. Já, ég skil ekki á, ég setja vegginn, ég skil ekki alveg. Maður sjá, hvað er með, maður sjá, hvað er þetta? Nei, ég skil ekki á þetta, það er það. Maður sjá, ég reyni eitthvað á þetta, maður sjá. Fólk er að hafa. Hvernig kveikir þessu? Og ég er bara G. Are you in here? Give me a sign. Hello. Show yourself. Ertu með bókina? Nei, það var engin bók í bílnum. What? Oh, já, bitti joke. Náttúrulega dóma. Já, það laup út á náðina. Give us a sign. Show yourself. Helen Thompson. Helen Thompson. Show yourself. Are you in here? Show us a sign. Where are you? Mér finnst þú frekar dónalega svar ekki. Helen. Ó, um leið og sagði þetta á slökktun á rafmagninu. Jáp. Finn til með ykkur eiga svona fáa hluti. Já, veistu það, við erum óreindir draugahoparar. Það er bara svo leis. Ég væri bara ekki með nýtt. Helen, that wasn't very nice of you to shut off all the electricity. Hvað er að segja? Helen Thompson. Now I gotta go to the base. Bílskur? Nei, ekki basement, það er garage. Þú það, garage? Ég rata bara ekki neitt, já hérna. Þú slar eftir leið, hérna. Og... Af hverju slökkt hún á rafmagninu, ég... Það það? Þú það, ó... Já, því ég er fíkt að bara ljósa hún, sko. Þú það er að dinni. Ó! Þegar hún er bara farin. Flottir. Við liðum þetta bara af, en við fengum eitthvað green dot. Ég loksa skjall kjafti, en... Já, frábært, við þögðum. Ég náði að fela mig bara út í hotni. Ég er bara ánum með mig. Kannski. Hún söng líka svona fallega. Ég næ ekki að opna. Jú. Býttu, fannstu bókina? Jú, þú fannst hana? Nei, ok. Heyrðu, tjekkum hvort það hefði, hérna... Checkum á hérna objectives. Já, ég ætla bara... Just checkum inn í drjú. Ég ætla að taka þetta með, ég sé ekki neitt. Býta eftir mér er að koma. Já. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, ok. Ættu mig, maður sjá. Ok. Áttum við ekki að fá okkur green protector dot
dæmi, ég held að. Ég bara hafði ekki tíma til að tjekka, ég bara leiði mér í skáp. Helena söng svo fallega fyrir okkur að við vorum bara að what? Herðu, við pengum það. Yes! Most yes! Answer, okay. Yeah! En við erum reyndar, wow. Get okay, the ghost to walk through salt, við erum ekki salti. Reyndar hérna, sanity okkar er reyndar bara að fara rosalega hægt niður, þannig það gæti verið hérna, getur sagt okkur eitthvað, það sjá. Ghosts. Hvað þetta? Þetta þessi gaur. Ok, ég ætla að henda þessi borgóli. Ok, við erum búin að nota þennan. Þannig við ætlaum að skila honum, býtu. Þannig að ná ég hann, býtu. Við erum komin með... Nei, vorum við komin með eitthvað? Svona, gef, ok. Vorum við komin með eitthvað hérna að sunnagang? Hann vil að það ekki tala við okkur í þennan hérna. Þannig, býtu, ég ætla að fara í góð bókir að minna góðu. Ég ætla að fara í evidence. Við fengum dot projector. Nei, var það ekki. Tala... Þetta er motion sensor. Þetta er motion sensor. Detect the ghost presence with the motion sensor. Það ekki að sama. T-O-T-S. Ó. Oh. Býttu hvað? Ná, ok. Býttu þá eru ekki komin neitt. Ú. Það gefur okkur bara ykkur stig. Já, við þurfum fann að frá málinska. Hefði, hverjum bráttur inn? Ég held það ekki alveg að vera góða því að segja mér. Erum við með IMF eða? Skildu það ekki eftir inni? EMF-ríturinn, vorum við aldrei með hann? Nei, ég held að þegar þú dóst á hann, eða ég held að við bara, já, séum ekki með það, lengur. Erum við bara að missa allt dóti, sko, ég hef ekki séð einn einustu fingrafar, ég hef búin að fingrafara skanna bara lífið frá mér, þannig að það var ekki fingerprints. Það, ég held að þú sérð ekki fingerprint fyrir en það hérna er búið að handa, þannig ég myndi tjekka núna, þegar það er búið að handa okkur. Nei, hérna er bókin, er ég fann bókina? Æ, okay, inn með bókina. Og tjekka hvort þú vilja setta þetta inn í bílskur og gá hvort þú vilja skrifa eitthvað í bílskurnum. Já, og tjekka það með hérna ljósinu og það gæti verið komið eitthvað núna. Af því að... Þar eru ég að verið myrkir að skoða þetta, mér líst það ekkert á það. Þetta er mín, maður sjálf. Verið mín. Ég er að koma. Það er alveg... Er hún bara búin að skemma rafmagnið? Alveg, veit þið, neður kveikt að þig? Hún er bara fullu. Erðu, ok, býttu. Hún er bara skrifaði... skilabóð. Býttu. Hún skrifaði hérna, I've been here. Wait, hvað stendur þarna? Ég er náttúrulega næs sín. Nei, ég... Hvort er það? Ég man ekki náttúrulega. Herðu, ok, það var ghostwriting, við erum með það. 100%. X segi þá ekki það. Ég skil þetta ekki, sko. Erðu, við erum alltaf að koma eitt hérna, evidence, það er hérna ghostwriting. Þá okay. Það spirit, poltergeist, mare, demon, reviant, shade, myling. Hún er hérna inni, veitðu hvað ég ætla að gera? Ég ætla að taka inn. Já, hún er hérna inni, sko. Hvernig kveikja á þessar kameru? Ó, oh, shit, ég gerði það orð. Ég kann ekkert á það. Heyrðu, ein spurning, hvað varðum hérna, hvað varðum dot projectorinn? Hann bara hvar? Ég fór með hann út í bíl, nei, ég fór með hann, heyrðu, það... Það er... Já, en það er bein hérna. Getur þetta ekki mynda þessu? Sem það? Hei, við vorum lengur búin að taka mynda beininu. En ég ætla að taka það með. Nei, þú veistu mynda af hendinu sem láið það málinu. Já, ég tók myndað henni, en ég ætla samt að taka mynda bókinni. Fáum ykkur stikur það. Það er ég bara í heima bíómyndagerð. Ég veit ekki hvernig... Sko, já, ok. Ok, við erum... Veit... Þú... Já. Það er ég skil... Sko, ég... Hérna, hún slekkur alltaf á sér eða ég... Vóla, er þessi konan dólileg? Nei, myndavélin. Já, myndavélin, óff. Býttu, já, ertu búin að leggja myndavélina niður, hérna, video camera? Já, hvað, hvernig, ég kann ekki þetta á þetta. Gotið með hana, ég skal hvernig takk ekki á þetta. Hérna, ég hendur að bólu. Ég ætla að leggja hana hérna niður. Bara leggja hana, má sjá, nei. Hvernig tekur... Það er svo fyndið að sjá fólk lappa svona crouching. Það er svo fyndið. Hvernig sný henni, maður sjá. Vitinu, þetta er night vision, það er kannski hendur. Maður sjá. Já, það er svo dýmt. Svona. Vitinu, er kveikt á henni? What? Ok, hún andaði yra á mér, ég vil ekki vera hennar. Og það kom eitthvað sem það, ég vil ekki vera mér. Er það fyrir mér hann? Ég veit ekki hvort það myndar hans er kveikt, en þú veist ég sjekka bara því. Við tjekkum að því. Tjekkum að því. Go. Nei, ég notaði smötstykkið, fá ekki einhver stík fyrir það. Var það á listanum? Nei, það er ekki, bara veit það ekki. Nei, ok, bara fyrir mér þann. Ég held að... Nei, býttu, ég ætla bara aðeins að ná, þú veist, áttum, sko. Ok, það ná smá activity. En við náðum ekki... Ok, býttu,
Ok, förum við þetta. Bíde, við það var ghostwriting, eða ekki? Við eigum ekkert... Sjáðu. Við erum með... Bíde, hvernig sjáum eftir ghost orb? Ég man ekki hvernig hvernig það var. Ghost orb, er það ekki svona að þú sér það svona... Já, svona... Ú, hún er að kveikja slökk á ljósinu, hún er alveg brjáluð. Fólk í chatinu, hvernig, hvernig virkar eftir ghost orb? Ég er bara alveg búin að greima hvernig það virkar. Sér maður ekki eitthvað að það ghost Lítur að vera að nota hessa til þess. Ljósblett sem fljúga ok, það er ekkert ghost orb, ok, það erum við með það. Það er ekki ghost orb. Ok. Ok, þá bara... Ok, spirit þá box, það hún vil ekki tala í spirit box, þetta er shade, demon eða mæling. Nei. Það var ekki fingerprints heldur, þetta er shade. Þetta er shade? Já. Þú ekki sko það? Ég, yeah, allan ég með að við, þú veist, ef ég geri sko X efi fingerprints, ég fann engin fingerprints, ég fann ekkit ghost orbs, hún talaði ekki spirit boxið, hún var bara, I ain't speaking with you. Og ég, hún gerði ghostwriting, hún var tilbúin að spjalla þar. Nei, fannst ég samt ekki sjá fishing tabs. Nei, ég ekki með exa við það. Ó, byrju, en þegar þú fyrir sveit. Þá þetta, en þú veist, við erum ekki með, einu sinni með kuldamælir, þannig að... Ok. Gerum, veljum það. Ég held það. Svo þurfum við bara að kaupa satt og það. Já, ég alveg samanlega Þetta kami inn ef eitthvað herbyggi fari inn the van og fylgist með. Já, við erum að því valgeru, sjáðu. Okay, it's it. Look, we're doing it. Við erum öruglega rétt, við erum home, evidence, pass menu. Ég vona að hefði vali, ég veit ekki, þeir eru búin að breyta sem miklu. Hérðu, prófum við það. Þeir búin. Já. Ég trúður ég. Ég heldur sér búin að vera. Please. Við erum allavega að við fáum hérna alls konar evidence pictures. Já, satt, það er ekki, við erum á lífi, það er alltaf mikið ástæð. Við erum á lífi, sko. $35, að það var mæling. Það var mæling. Eða ég sagði því, sko, ok, þá, ok. En við fengum alltaf eitthvað, Við fengum meira heldur en ég, sko, bjóst við. Núna hef ég alltaf efna á öðru vasaljósi. Sko, ég væri sko til í, sko, hvað eigum við? Við eigum dot projector, EMF reader, við eigum eitt flashlight, mist allt til að býta. Sko, ég ætla ekki að vera að eyða peningunum mínu við ætlausu, býta þess. Ég búin að vera alltaf að dóta hérna, nú erum við komin með motion sensor, við erum með tvö vasaljós. Við erum með smudge sticks. Okay. Ég ætla að kaupa thermometer. Ég ætla að gera það. Já, nei. Já, jú, það mjög hendurt. Eitt svo les. Við eigum spirit box, er það ekki? Eigum ekki spirit box? Jú, við eigum spirit box. Eigum við ghostwriting book? Yes. Var þú yfir listan? Ok, dots projector, EMF reader. Já. Ghostwriting book, spirit box. Já. Það er mámitær, eitt svo les. Já, við þurfum svo les, alveg nöðsynlega. Já, eru ekki búin að kaupa eitt svo les? Jú, þú þarf svo adda þig inn. Þú ferð í add og ítir á plusin. Hvernig er ég ekki búin að vita þetta og ég bara, herðu, ok, bara... Nú við, þú ert bara með þarna alveg photo camera og með spirit box, hvers slags? Ekki, við ræðum þetta ekki. Þú bara spila allan þetta tíma og, herðu, ok, video camera, UV light. Þú ætla að kaupa eitthvað dýrt, ég á 54, sko. En við eigum UV light, við erum með eitt hérna. Ok, motion sensor kostar 100, eigum við svoleiðis? Við eigum svoleiðis. Parabolic microphone, eigum við það? Kansi strong flashlight. Það væri mjög, mjög... Snið. Það væri mjög sterkulegur. Requires level 3, well... Anskot, ég er búin að gleyma, þú ert náttúrulega bara level 2. Ég er bara baby. Látum þetta bara duga. Veit, ég ætla að kaupa salt. Já, saltið, já, endilega. Ok. Þetta adda inn, ég vissi ekki hérna photocamera, salt, thermo, bara back. Þetta er miklu skárin að það á. Er ég búin að adda þessu öllu? Sérðu, við erum ógæslega mikið að stafi. Kannski erum við tilbúnar í hérna intermediate. Í staðan fyrir amateur. Það er hérna aðeins erfiðara. Já, eigum við þá að fara þá í
Tanglewood Streethouse eða eigum við að fara í Ridgeview Roadhouse eða Við þurfum að salta draugin, við þurfum að salta draugin. Já. Hey, good forever. Velkomin. Eigum við að segja að þetta sé okkar síðasta og nú ætlum við að ná þessu. Já, endilega. Náum sem en ætlar að fara í intermedium eða eitthvað? Já, fyrir mig það, já. Ok, og hvaða stað eigum við að fara? Fyrir að sjá, hvað er ég búið? Ekki bara að fara í, hérna, fyrir í eitthvað sem við höfum ekki farið í áður. Ég man ekkert. Við erum búin að velja þetta, Streethouse, erum við búin að velja? Við vorum búin að fara í Farmhouse. Vorum við búin að fara í Willow Streethouse? Ég veit ekki. Það stendur hérna, long setup time, long hunt, grace period, short hunt, það er amateur. Svo hérna, fuse box starts off. Fewer place to hide. Regain some of your lost equipment value if you die. Það er mjög næs. Já, já, tökum þetta bara. Oh my god, ok. Let's go. We got this. Ready up. Ok. Ok. Okay. Já, já, þetta verður ekkert mál. Hvað? Þetta verður ekkert mál. Hérna við, frábær, við hefum ekki crucifix. Það væntanlega, er þetta eitthvað sem við erum ekki með? En við erum með alls konar, við erum alls konar. Ég ætla að taka bókina, veistu, við erum með fullt af vasaljósum sem þetta er frábært. Ég ætla að taka fyrir mamur. Þetta setja maður hérna, á öxlin á sér aftur vasaljósi. Þú ert nú þegar með vasaljós á öxlinni. Nei, nei. Jú, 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 það er bara ósa gagnlust. Það gerir ekki neitt. Já, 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 ok, ég skil. Herra, ok, ég ætla að taka bók. Ítla að lasus. Ég ætla að taka bók. Og ég ætla að, ég ætla ekki að kaupa kerti, veistu það, ég ætla að taka myndaðal. Herra, draugurinn og... heitir Mary Thompson og... Já, þú kem ekki að vera, ætla þú að taka húsleiklana? Já, og þú, sko, við verðum að vera... María já. Thomas. Það svarar bara eða við erum ein, þannig, yes. Finnst þið mjög hugur okkur á að horfa Kami hjá henni Ólu og skilja okkar fallið þetta kvöldi. Já, Valgerður. Ah. Valgerður er ekki... Þú verður að opna hurðina. Ég geta ekki, ég er ekki með lykil. Já, heyrðu, býttu, ég hef aldrei komið hingað þér. Þetta er eitthvað nýtt. Hey, býttu, það var bara opið. Ás, ok. Ok, já, það byrja... Ok, býttu, ég þarf að fara út í bíl og skoða hvar hérna... Mattið. Og gang hvar rafmagnskassin er, maður sjá? Ok, hvar, ok, löbbum hérna inn, þá fyrir maður hægri, hægri, vinstri, ok? Ok, ég með þetta, I got this. Yes! Ég er, ok, byrja, ég er bara alltaf móð og másandi, næ, ég aldrei upp nefnum stamina í þessu leik, ok? Komum hérna í gegn, opnum hér, sem hérna, hægri, oh my god, þetta er strax týnt. Ég held ég að vera með þetta. Ertu ekki með vasaljós? Þú sem með vasaljós ekki? Já, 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 ég bara nægi ekki opna hennar hurðir. Ó, ég svo liðlega svo... Ég er búin að kveikja á rafafninu, þannig það er... Ó, ég ætla að fara í það. Já, ok, ég er umlega. Ég fann að það er bara einu hérna... Hilskúr? Má sjá. Þetta. Það er ok, byrjum að því að kveikja til ljós. Svona, herru, þá er maður bara búin að kveikja allt. Ég ætla ekki að fara niður í kjallara. Ekki alveg til ok. Við þurfum fyrst að establisha hvar hún er, þessi spísa. Hvað heitir hún aftur? Heri, já, ég get fundið út úr því. Ég get fundið út í með hérna... Hvað með, já, heita mælinum. Má sjá. Það þarf að rassa mælana. Heri, það er ekki hér. Já, hún heit María Thomas, alveg rétt. María Thomasar. Já, ég var algjörlega búin að glemma því. Are you in here? Are you in here? Ég maður endur ekki hvort það virkar í intermedia. Heri, ég ætla að setja bara bókina hérna á gólfið. Býttu nú, það gæti verið að hún, nei, býttu. Jú, býttu, hefurðu, hún er neyri í kastara. Please write in the book, please write in the book. Ó, býttu, ég, býttu, hvað, þú ert bara farin undan mig, ég veit ekki hver kellan, ó, ég er að koma. Ég held að. Are you downstairs? Are you here? Óla, ert þú í þetta? Býttu, það er endur ekki farið í mínus, en það er endur að fór neyri í þrjókum eitthvað. Are you here? Give us a sign. 4.4 Hvernig læti ég hann að skrifa í bókina? Hvernig skilja hann eftir að opna á gólfinu? Hvað gerir ég? Ítir á F. F.
já. Þetta er útveik. Please write in that book. Write in the journal. Write in the journal. Write in the book. Please. 2.3, jú, ég held að sé. Tell us your story, Mary Thompson. Hún var alltaf mjög fljóta skrifin á hann. Já, það var hinn skrifin. Ó, 0.0, er það hún er hérna. Ok. Ok, þá ætla ég bara leave you to your writing. Ég ætla bara að geyma bókina hérna. Hún er það, hún respondar bara þegar maður er einn. Ok, drýð, bara farið. Ok, ok, drullar. Ég rata ekki í burtu, Óla. Ég er ekki með vasa, jú, ég er með vasa. Ég veist í alvörni, þetta er bara hérna. I'm the worst. Hérna, já. Hér, Stín. Ah, ok, það er, verð þú bara inn með bókinni, ég ætla að fara að kíkja upp. Jó, engin pressa. Write in the book. Ó, nú fór það í mínus, ok, hún er bara nálægt núna. Write in the journal, write in the book. Give us a sign. Holy shit. Write in the book. Já, ég held að þú þurfur að fara. Ég ætla að fara til bíl og ná eitthvað meira dót. Give us a... Hún opnaði allavega einhverja hurð. Aha, hún er niðri með þér, sko. Hún er ég það niður. Ef hún vill ekki skrifa bókina, þá náttúrulega þurfum við bara að exa það. Þá Mary? Bara skilur við. Mary, write in the book. Æru, ég ætla að salta. Ég held eitthvað salt. Held að þú þurfir að fara út úr herbygginu til að gósta skrifa. Nei, það þarf ekki. Hún skrifaði fyrir framan okkur aðan. Hún skrifaði fyrir framan okkur aðan, sko. Mary Thompson. Nei. Ég bara... Æru, ég... Býttu, ég ætla að setja salt á gólfið og eitthvað. Já, pröfa það. Ég held að sé kannski ekki aðverjum. Settum ekki dyragættina. Ég held að bókin sé ekki efirins, þannig að sjá. Ég ætla að skal bara þegja. Nú jæja, nei, ætla... ekki þegja, við bara, þú veist. Ég ætla að fara að ná í banan. Ég veist ekki, ég er bara salt allt hérna, þetta er alveg frábært, svo engin detti. Sveti dyragættina út allt, ok. Sjá. Ég ætti að fara að sækja okay. The EMF. Já, það er kannski svolítið stuðt. Ég ætla bara að salta alla dyragættir, bara svona þú veist. Það er aldrei, sko. Já, nákvæmlega. Er ég búið með salti mitt? Ég búið með salti. Ég er bara að setja þrjá staði og bara salti búið. What? Ha? Bittu voru ekki? Var alveg sendið svo gólfið. Hvað ætlaði þessi ekki? Er ok, ég er ekki búin að finna neitt til að taka mynd af. Viðstu hvað, ég ætla bara að setja mynd af alveg hérna. Ég ætla að fara út í bíl og ná ég eitthvað annað. Ég ætla að fara út í bíl og ná ég eitthvað annað. Er ég að rugla? Ég held að það væri mjólk sem hjálpaði. Ég kannski að rugla. Herri, capture a photo of the ghost. Well, ég hendi frá mér myndavélinn einhvers þar inni. Mary Thompson. Herri. Var ekki Mary Thompson? María Tómasar. Ó, hún labbaði yfir saltið en ég er ekki með myndavél. Já, ok, beti, ég skal ná við myndavélina. Beti, hvar hendi ég myndavélina? Ég man ekkert hvar ég hendi myndavélina. Jú, ég man það. Nevermind. Mary Thompson. Hvar ertu? Hvar labbaðan ekki hann saldið? Niður í kjallara. Á, ég er að koma að taka mynd. Býttu, ég er á leiðinni. Mjólk er góð. Fyrir How tóra. Old are you? How old are you? Where are you? Ok, one evidence. Please write in the book. Write in the journal. Show yourself. Ertu tilbúinn? Segð henni að show yourself og ég skal taka mynda henni, ok? Show yourself. Show yourself. Please show yourself. Come here. Mary, hvað heitir hún? Mary Johnson. Mary Thompson. Ó, María. Ég heit ekki að munna nafnir henni. María Jónsdóttir. Mary Johnson. Ó, María, með langar heim. Ó, never mind.
Ægir! Ég reyndi alltaf að laupa í burtu. Ég... Æ, nei, býttu, ég er ekki með mynda eftir bakja. Ég er ömuleg í þessum leik, ég bara... Já, ég er greinlega ekki eins góð að ég var áður fyrir. Finnst það mér eins og sé búið að breytast eitthvað? María fór bara að grenja, það fórum að syngja fyrir nágríns, hún var bara... Ó, María! She was offended. Já, hún literally drap mig, þú veist, eftir þetta. Við erum ekki Jæja. Ég tók allan að mynd, ef þú getur tekið myndal af líkinu mínu og tekið mynd af þessu... Já, mjög. Já, okay. Fjótaði. Bittu nú inn. Vilja. Herru, ég... Þetta er, ég er búin að vita hvað, ég er búin að koma að stað eftir þetta kvöld. Þetta er ekki leikur fyrir mig. Ég fer bara aftur planet zoo. Ég er ömuleg í þessu leik. Það er bara ömuleg. Ég held ég verið þeirra sammála, sko. Ég held að það væri fyrir mig en... En við... A for effort. Já, nákvæmlega. Ég held bara að halda mig við Ready or Not. Já. Nei, ég er snátt að spila margar leik líka, en... Já, þú spilar alveg fullt af leikjum. En ég er bara svo mjög hát Ready or Not. Það er IMF level 5, það fór eiginlega að þangað upp. Ok, það er bara að það erum að eitthvað. Fingerprints. Ég veit ekki, hún talaði ekki Spirit Box, svo hún sagði nei. Það var ekki Ghost Riding. Það var ekki það. Freezing Temps. Ég sá það ekki, en það kannski... Þegar það fór í nýjum. Þetta er Oni eða Jin, haldi. Já, ég er saman að. Ég ætla að segja Oni. Ok. Engin metnar einna. Það við erum bara að ljúka með svo bara. Já, bara, it's over, get this over with. Þetta er búið að breytast án gríns, þetta er bara, ég... Þetta er ekki eins og að var áður fyrr, ég veit ekki. Ég kannski bara... Ertu búinn að setja bókina? Já, ég setja Oni. Það er ekki það að það fara það. Já, ég setja Oni líka. Þetta er samt svo mikið gisk. Þetta er ekki, já. Ég er nefnilega dó, ég er í bílum samt sko. Draugum minna, það er búið bætið þessu mikið á draugum. Gera það mikið að þeirra. Þetta er mimik, er þetta að djóka? Ég bara, ég var svo... Við erum ekki búin að ná einu. Við erum ekki búin að ná einu, og hefðum að það, nei. Heyrðu, hvernig fórst þú að því að vinna $57 en ég 20 og þú dóst? Það er vegna þess að, ég veit það ekki. Það meika bara engan sens. Ég skil ekki sko. Þessi leikur er eitthvað algjörlega. Ég dó og ég fekk meir en þú. Það meikar engan sens sko. Það meikar ekkit sens sko. Þvílík steypa. Bara, það er bara bull. Já. Hæri, ég er bara enn. Það er potato quality hérna. Greið fólki maður. Potato quality? Mér finnst þetta bara næstu fín kartabla. Mér finnst þetta bara frábært kartabla bara. Herðu, ég veit ekki. Ég var bara call it a night með þetta fastmó eða ég var að taka eitt loka leika. Hvað segir fólkið? Ég er svo lost hérna, sko. Já, ég er ekki alveg að skilja þannig að leik. Ég er allan að koma í level 2, það er góð. Nú er það allar réttir leið. Ég er bara að deyja mest. Ég fekk fullt af peningum, ég ætla að kaupa með kross. Já, beti, já. Það er það sem við... okkur vantaði, sko. Reyndar. Herra, ég á 66 krónur við bótt. Já, 76 krónur, ok. Ég drífbót. Byrju þrýfóður, já, og byrju, það var eitthvað annað líka, byrju maður sjá. Sanity pills, okkur vantar það. Nei, samt ekki, það við það ekki. Það ekki? Jú. Já. Hvað segir þið? Myndavill, maður sjá. Já, við tökum eitt lokaleik, videokamera, við erum með videokamera. Tökum eitt lokaleik og svo bara, kollaði ekki lokaleik, sko. Já, þá segir þetta bara gott í bíli. Einn lokaleik og við skulum ná því að sinn. Það er ekki, við held að. Rústi þessum lokaleik nákvæmlega. Ég veit að, þetta er að koma. Við náðum þessu alveg. Ég hef trú á.
Herru, Sif, ertu að djóka í mér? Já, ég bara á ekki til eitt aukatekki orð. Ég og Óla, við gerðum að við máluðum okkur svo skeri og ég held að við getum hrætt draugana, en þeir eru bara búin að hræða okkur í kvöld. Sif, ég er sem var... Síðasta, hvað erum að fara í? Förum í... Farmhouse. Farmhouse, ég veit ekki hverju. Ég... Hvað það? Grafton eða... Er það eina? Eða, já, eða... Graf... Blaisdale. Nei, Grafthás. Það er minna. Ég held við verðum að eigum að taka amatjör. Ég held við séum ekki tilbúna til þess að fæta þess að... Jú, ég er alveg saman. Ready or not. Við erum ekki alveg tilbúna til það. Við bara erum ekki þetta. Bara erum ekki þetta. Ok, tilbúna. Yeah. Ég er ready. Íti bara. Okay. Nei, jók fyrir ekki. Núna. Ég jók... Þetta er núna, maður sjá. Úps, maður sjá. Æ, býttu við glendur krúsifix. Smudge six. Nei, ég glemd ekkert krúsifix, ég setti þeirna. Frámært, ok. Við þurfum reyndir ekkert að ég halda hana, en... Smudge six. Herri, EM, ég ætla að taka EMF. Can't see you're near the ghost using smudge six. Já, ok, þannig að þegar hann byrtist, þá bara lætar þessu upp. Já. Ég með marga klukkutíma í þessu leik og núna get ég varla unni léttast að stiði. Herri, við erum búin að vera að ströggla og ströggla, þannig að þetta er ekki bara við. Motion sensor. Ertu með motion sensor í rössvæðsanum? Nei, ég bara með smudge six. Býttu, ég ætla að finna motion sensor. Erum við ekki með motion sensor? Jú, það er hérna neðst, hérna. Ok, ég ætla motion sensora. Er það neðst? Ha, ert þú með? Hérna. Er það motion sensor? Þetta er motion sensor. Þessi? Ok. Jú. Ok. Það er fyrst að finna út hvar hérna draugurinn er. Ok. Og... Svo motion sensor við the shit out of him. Nákvæmlega. Það er alright. Það er þá þurfum við bara að byrja að kveika. Ég náttúrulega er ekki með vasaljós, þannig að væri fínt að þú getur kveikt ljós. Þú voru ekki með annað, ég held að voru með tvö vasaljós. Já, ég er bara með fullt af equipment, kveiktu bara ljósið fyrir mig. Veitu, hvað sjá, jú, hérna. Akka, ég kella það fyrir. Svona. Herru, afsakið. Herru, opnaðu hurðina. Já, ég, þetta er bara ég, nei, þetta er bara ég. Hérna. Ok. Hvað, are you in here? Are you here? Hvað sjá? Ég er svo lélega að opna hurðir í þessum leik. Hello, are you in here? Hvað hét draugurinn? Ég bara aðtöði það. Ég er að kíkja á það, beti, ég ætla að fara aftur út í... Já. Ó, varst þú að loka hurð? Já, ég var eitthvað að vera samast. Beti, ég ætla að kíkja á hvað nafnið er, bara sjá. Ég finn ekkert, ég er bara ráðandi í villu og vegalaus. Af hverju getum við ekki lappa hraðar en þetta? Hörru, það er... Það var kannski 10 myndir í svo leik, skeist áður og ræðst þetta skortið Tommy. Carol Jackson. Carol Baskin. Baskin. Herru, ég er tóm með tjónina, ég finn enga... Býttu, var ég að kveika? Já, ég kveikti eitthvað. Carol Jackson. Heitir hún það? Carol Jackson, já. Það er ég í alvörinni, ég finn ekkert, ég bara... Ég vil að kíkja hérna uppi. Ó, ég fann bein. Heyri, beti, ég er ekki með myndavél. Hvor komið? Ég er með myndavél. Hvar ertu? Ég er uppi. Þú fundu mig, hvað það var með? Fyndu mig. Ok, beti, ég er að koma. Hérna, á gólfinu. Okur. Hva, geturðu? Gjörðu svo vel. Þarna, ég ætla að finnst eitthvað, ég ætla bara að fara alveg upp að þessu, ég ætla bara að taka góða mynd af þessu. Þannig, nice. Þetta er frábært. Beautiful shot. Are you here? Are you here? Það byrðið, ég alveg að taka því upp. Herri, ég ætla að setja motion sensor upp þar hérna, býtu. Herri, geturðu kveikt ljósið hérna? Ég sé náttúrulega bara ekki neitt. Herru, veitðu hvað, ég ætla motion sensor að þetta closet, veitðu, hvað þið gerir, svona. Þú ítir á, er það ekki? Ég effa þetta. Ferð að hérna veggnum, þú ítir á. Já, ég er búin að effa hann, ég effa hann. Og virkaði það? Já, kemur ljós þegar það er motion detector. Já, það... Það fór á vegginn eða ekki?
Já, byrðu, ég ætla bara að setja hérna minn, ég held það. Svona, basically, ef ykkur lappar hérna fram, já. What is this? Herðu, komdu ykkur aðeins, ég veit ekki hvað þetta er eitthvað nýtt. Hvar ertu? Æ, ég er hérna, byrðu, ég skal koma til þín. Byrðu, byrðu, byrðu. Já, ég er náttúrulega ekki með að vera ljóst. Ég er hérna í herbygginu við vinstri. Já, ég er að koma. Það er eitthvað svona, hvað heitir það á íslensku? Eins og það sé vera, þú veist, summoning something. Satanic shit. Já, herðu, ok, ég ætla að taka góða mynda þessu líka. Já, ég held að sé, við fáum ykkur stegi fyrir þetta fyrir þetta. En þetta hlýtur að vera eitthvað svona, það hlýtur að vera eitthvað. Hvað er það náði í bókina? Setum hana hérna í. Ok, ég ætla ekki skilja eftir smottstökið og hérna. Ég vil ekki vera, ég vil ekki vera einn hérna. Nei, ég hafði kannski snett að ég vera hérna, þú ferð út og sækir. Anna, ég setti þetta bara hérna, í MFK. Já, flott, ég skal nota þetta. Ég skal fara út og ná í þetta. Náðu í bókina og... Átti ég að ná í, ég man ekkert hvað þetta ná í. Ég rata ekkert, það er allt dimmt þetta. Ég sé ekki hér. Bókin og hérna, hvað meira? Ég ætla að ná mér í vasalus, ég held að það er styrkilegur. The dot projector, mátt koma með hana líka. Dot projector og bókin, ok? Já, ertu með, joke, þú ert alltaf ekki með vasalus, Ég er með hann á mér, ég ætla að ná í bók, ég veistu, okkur eigum ekki bók, við erum ekki með bók, hver er bókin? Nú erum við hérna, við erum með hana, við erum með hana, þetta er áttúrulega, ég fann hana. Já, hvað segja það? Hæru, ok, jæja, hann sagður, hvað heitir Squeeze? Ó, við erum ánægum að glemma þeim, veitir, hvað hétt hún? Ó, hún hétt eitthvað, Elizabeth Brown, nei, hún hétt Carol Baskin. Nei, ekki Baskin, aldrei hitt, þarna. Hvað hétt hún? Ægji, Tiger Queen, ég veit ekki. Hero. Herru, hvað er Satanic Ritual ringurinn? Hann er hinn á þeirra, betur ég á leiðinni. Kannski er Carol Jackson. Já, Carol Jackson, já, það ekki. Jú, held það. Carol Jackson, give us a sign. Veitur, ég ætla að byrja hana. Nei, velkomin, Rivermen. Herru, hérna, ég ætla að setja, byrju, ég ætla að effa hana inn í stjörnuna og ég ætla að segja Please write in the journal. Write in the journal, Carol Baskin, Mrs. Lady Tiger Queen. Write in the book. Komstu líka með the dot projector? Nei, ég glemdi því maður. Nei! Jú, ég glemdi, ég skal bara nú í það. Skiljir eftir einu aftur. Ok, veitir. Já, sorry, þú ert með vasaljós, þetta verður alltaf leik. Já, undarsatt. Carol Jackson, nei, Johnson? Oh, fuck, ég man ekki hvað það var. Carol. Svo bara þykist þú bara að vera óhrædd, kalla bara á hana hérna alveg meðan að ég er að laupa í brutu. Carol. Ég er alveg að missa röddina. Geti ég hætt að vera með asma? Ég mæla ekki með að vera með asma, krakkar. Shit. Herru, ok. Herru, við erum allan búin að geta detect the ghost presence with the motion sensor. Við erum búin að fá það. Ok, flott. Þannig, ok, þú mátt taka hann. Cleanse the area. With a smudge stick. Bittu, varst það rop eða var þetta draugurinn? Þetta var draugurinn örgulega. Ég var ekki að gera neitt, sko. Mér fannst þetta heyra það svona eitthvað eins og svona... Já, cleanse the area, cleanse the area, cleanse the area. Hvað átti ég að ná í? Hvað átti ég að ná í? Hvað varst það að byggja um? Hvað var það aftur? Bittu? Svo, konstu með projector, dot projector. Ég er að koma með... The power of Christ compel you. Er það ekki sagt þannig? Byrju, virkaði þetta ekki? Hva? Jú, herðu, byrju aðeins, ég er að hugsa hvað ég ætla að taka með mér. Herðu, við þurfum, byrju, ég þarf að hugsa. Ég er ekki betri í þessu leik, hvað þarf ég að gera? Cleanse the area, EMF reader, find evidence of the paranormal within EMF. Við þurfum líka að gera það. Þannig að verður stíf með EMF-in. Ég er að koma. Ég er bara, byrju, hvað gerði ég við hann? Ég hefnir hann. Nei, þetta er ekki EMF, þetta. Hvað er þetta? What is this? Alright, Carol Baskin, we're gonna have a talk. What the hell is this? Herðu, ok, við erum búin, núna, ég ætla að fara inn í Satanic. Kveikja á kertanum fimm. Ertu með kveikjara? Geturðu kveikt á hana stjörnunni? Kveikjara í rassa svona? Nei, heyrðu nú mig, það er bara, EMF-in er bara... Í ruglunni, er hana... Hann er bara glitt eða eitthvað, ég veit ekki hvað er. Nei, þetta er alltaf leik. Getur ekki að kipa hann upp? Veitu, ég ætla að effa þessu inn á, ég ætla að setja F. Ég kann ekki að nota þetta. Ég kann ekki að nota þetta. Herru, hjálpaði mér. Getur að nota þetta? Já, ég skal nota þetta. Nærð þú að pikk upp hérna? Nei, what? Af hverju getur ekki að pikka neitt upp? Ég veit það ekki.
Hæru, ég náðu að pekja þetta upp, bitu. Hérna, F. Já, F minni. En getur þú pekað upp hérna IMF-ina? Ég bara, af einhverjum ástæðum get ekki tekið neitt upp. Hvar er IMF-in? Beint frá með þig. Hérna, hann er svona eins og sér kolvi. Hæru, hann er bara IMF. Hann er bara fastur hann ekki. Nei, þú náður honum. Já, ég náður honum. Hæru, kveikta honum. Já, ég ætla bara að rölda hér og gá hvort í IMF fyrst upp. Eru, takk þú bara, viltu þú taka mynd af hérna? Hérna, takk þú mynd af skvís eða? Ég skal taka mynd af skvís. Þið, maður sjá. Elskar þegar ég er að communicator, hvað meinar þú? Ég er frábær communicator, ég er alveg frábær. Jæja, hello, Carol Baskin, are you in here? Verstu bara viðbúin hérna, það eru lokkir hérna að við þurfum að fjöla okkur. Hva? Carol Johnson. Ábítu, hún slökkt á ljósinu. Það er rafmagninu, minni. Hún ætla bara að fara í þannig leik, það er bara þannig. Vá, það eru tveir sem geta að dansa þennan tango og Valgerður vill ekki dansa þennan tango. Carol Johnson, eða Jackson, ég man ekki hvort það var. Jackson, Johnson? Potato, potato. Nákvæmlega. Carol Johnson, show yourself. Það er ég var einhverjum kveikt, IMF. Show me a sign, please show me a sign. Please tell me a story, bro. Show yourself. Herðu, slökkt hún á rafmagninu fyrir eitthvað rút. Ó, þetta er grudge. Þetta er grudge. Bye. Þú far bara að sjá mig það. Hún er að koma, hún er að koma. Ég er að lenda í rugli. Please tell me. Nei, dórstu. Nei, ég dó ekki. Ég bara liði þetta af. Erði, byrði. Oh my god. Ég heyrði IMF. Það er kalt og IMF fórið. Ég heyrði IMF. Hvað er hérna fór? Hvað var IMF-in? Ég er með hann í Rasmussenum. Býta aðeins. Ég reyna að lifa af. Ég er út í hotni. Þú veist að þegar ljósi hættir að flikara, hvernig sé meist að flikara, þá er hún ekki handa. Ok, allána það var ískalt. Býtu, ég þarf hans að fara. Jó. Nei, hættu, nei. Já, ég heyrði þetta. Ok, allavega, það var ískalt, IMF-ið fór upp og... Fór það í fimm? Já. Heyrðu, þá vorum við með þetta. Og við vorum með, hérna, dot... Hvar dórstu? Það ekki? Ég er bara dó í dyr að geta þetta, sko. Ég heyri ennþá í henni, sko. Hún er... Já, passa, þetta er eitthvað svona ógeð. Þetta hljómar eins og því að í myndinni Grudge, þannig The Grudge. Hún gerði ekki ghostwriting, það var ekki fingerprints, það var ekki ghost orbs, hún talaði ekki við spiritboxið. Þetta er Oni. It's an Oni. Þetta er Oni. Ég bara reyna að finna líka með eins og ég geti bara að tekið mynd og bara heipum við hann. Svo við fáum tryggingu. Jú, við verðum að fá svo tryggingu. Hvað er anskotanum dórstu? Bittu, ég þekki ákvort að ég geti lesa Oni-in. Verstu ykkur það hér? Já, Onis are more at active when people are nearby and have been seen moving object at great speed. Onis are very active, making them easier to find. Bittu. Seen their physical form, guarding their place of death. Nei, þetta passa nú ekki. Nei, ekki deyja, ekki deyja, ekki deyja, ekki deyja, ekki deyja. Anskotin. Ég var skrút. Oh my god, hvað var þetta? Ég er bara á ekki til eitt aukat ekki orð, ég trúi þess ekki. Sveitirinn. Æ, ég voru satt svo nálægt, ég er bara farið út leið, það hefur kannski náðu þessu. Ó, það vita hvað þetta var. What? Ég fengur satt alveg $100. Ég fengur satt alveg $100. Hvernig fyrstu $100? Já, hvað fyrst þú? Ég fekk bara tryggingu fyrir að hafa dáið, sko. Hvað var það mikið? Þetta sé, hvernig fekk ég 100? Kannski fyrir því ég... Tók mynda bara yfir listan. Ég veit það ekki. Ó, já, ég glemd að fara yfir listan. Það stendur amount of ghost hunts 5, amount of ghost interactions 19. Mikið af content bætt við hennar leik síðan fyrir ári síðan þegar ég var að reyna að spila solo og uff, vá,
Já, Rimmermann, það er bara búið að bæta við svona 16 öðrum tegundum að draugum og hérna og þeir eru allir til í mig. Já. Grátt. En finnst þér við ekki sætar í kvöld við hérna tókum Já, sorry, ég er ekki í góðum gæðum. Bara það er eitthvað við Discord, það bara Discord hata mig. Já, Discord er ekki vinuðin í kvöld. Ég held að við verðum bara að segja þetta gott bara. Yeah. Já, mér fannst þetta alveg make-up að koma vel út, sko, hjá okkur. Já, make-up keppnin. Það, Jón er alveg, er líka til í þig. Og nú, það er ekki að því make-up í. Fyndu, hvernig helst þið var að fara að þrýfa mér núna, vinur? Tók mér langa tíma að gera mér svona fína. Ég held ég það ekki að spila samt fasmó aftur, ég veit ekki alveg, ég er ekki vola okkur. Já, veistu, sko, ég ætla að Ég var svo spennt fyrir þessu leik að því þetta átti að vera svona Við hefði bara átti bara í Ready or Not, sko Það hefði verið að byggja memes Já, ég skal tekka á Hendið ykkur í meme reviews? Nú! Já, við þau, ég ætla að opna streamið, maður að sjá Display Capture Fyrir við hérna Móna er svo klár Ég er rosalega klár Mím. Hvað eru það bara úplíkur mís? Nei. I will teach you my way. Má sjá. Herru, þá svitum við það. More forewarned. Ólega þræðast tíminn. Nei, bitu, wow. Ólega þræðast tíminn. Ég myndi þar á kvínstreifu eftir með píska í öllu reglunni. Bitu, ólega þræðast tíminn þar á kvínstreifu. Það vill engin valgerður, það vill engin. Já, það svo rétt, þú varst komið gott pinga. Veitir, hvað það? Ég orðið nógu hvít. Veitir, hvað það það? Ó, ná. Veitir, vá, hvað það perfekt. Við farðið hérna, veitir, er ég nógu hvít? En kíkta þetta það niður, vil ég það? Ó, gæt, þetta er ógislaf. Þetta er literally við. Þú ert náttúrulega jókurinn og ég er eitt. Ég bara gæði með flýturinn, þetta var að við erum að fara inn, þetta er alltaf læg. It's gonna be great. Kóta með vasaljósið. Valla og horfa að streymi kvöldsins. Oh my god, Valgerður. Þetta með krossinni á lofti. Þetta eru alltaf góð mýms, veist það. Taskmaster Tony fær A++ fyrir mýmgerð. Bara... Ekki smá. Low budget Ghostbusters. Þetta er alltaf gott, sko. Ég hef aldrei gerða mýma á þau, sko. Þetta er þeir rábært. Karen draugulega tala við yfirmann Queens Óla. Karen var reyndar svakaleg. Ég verð að segja, hún var alveg where's the boss? Karen að fylgjast með Ólu labba kjallara með spilbox. Óla þegar það kveiknar að vaskinu og hún veit ekki hvort það er í móna Alltaf við þessum fórum að spyrja var svo 16 sinum já, í góð stóðu hvað ekki að vaskinum og stóðu hvað ekki að vaskinum alltaf Rönda það segir það Þetta var alltaf gott bara, Takk kærlega fyrir mýmin Þú ert náttúrulega bara Röfurmann með 10 gifted subs Röfurmann, ertu rugglaðir? Sérðu þetta? Wow Ó, þetta er svo gott, hérna Ég sko fara posta Takk fyrir telgiftið, takk kærlega fyrir Kæri kóngur Riverman King Þetta er svo gott, þetta nýja sound með Kristjáni Er þetta bara þínu diskursörfur? Jú, þetta er, nei, þetta er gemt í Nei Já, þetta er gemt í Þetta er gemt í, já Yes Takk hérlega fyrir ten gifted. Herra, þetta var rosalt kvöld, Óla. Ég bara... Ég skemmti mjög vel. Ég skemmti mér nefnilega mjög vel. Ég með fannst þetta bara, já, stutt stopp, já, en virkilega gaman að fá þið inn. Ég ætla líka bara endilega, guys, hérna, Valgerður, værið til að græja link á, hérna, Twitchi hennar Ólu. Já. Fylgist þið með Ólu á hennar Twitchi því að hún er alltaf mjög aktiv þar og er að gera ógisla kúl og skemmtilega hluti. Takk fyrir kvöldið, þið eru glæsilega. Takk, ég veit ég glæsilega. Ekki að streymi, láttu sig ég, þó vorum ekki dvolað frábærar í þessum leik. Herðu, leikurinn er aukaatri.
Ég skemmti mér alveg mjög vel að gera make-upi. Það er mjög starf og skemmtilegt. Já, það var samt smá stress. Það var pjú stress, það var stress sko. Það var stress sko. Þetta var gott stress, en þetta, þú veist, þetta var stress sko. Oh yes. Þetta var rosalegt kvöld, maður. Takk kærlega fyrir mig og takk fyrir að hafa mig. Já, bara, Óla, þetta var æðislegt. Takk fyrir að, hérna, nú þurfum við báðar að fyrir styrtu, sko. Yes, ég einmitt að hugsa það, ég bara, mér, feel... Þetta líka svona make-up sem svona þotnar og svona kakast á andlitinu á menni. Já, svona... Móna, ekki þrýfa, segir hann. Nei, já, já, nei, nei, ég, Jón, hann... Leikurinn var aukaðri, hann gaf mér hellingsmím efni þannig ég kvart ekki Já, true, Taskmaster Tony fær A++ og Tony í klöttan fyrir að vera mím machine Hún er okkar hérna, ég myndi segja það, við Queens við hérna við getum alltaf treysta á Taskmaster Tony komum með okkur að gegja mýms, það bara hann það ótrúlega gaman að ég og bara þið sem eru að horfa, takk hérlega fyrir kvöldið og svolítið minna á enn og aftur en hann ég veit það ekki, á ég ekki bara líka taka þátt í þessu málisleik, ég held gera það bara Já, að gera Nei, ég held það, mér langar alveg iPhone 13 sko, ég slæði ekki hendur með því sko en hérna já, ég held að við segjum þetta bara gott í maður allar fara að skella sér styrtu skell okkur í styrtu og hérna við, svo eru hvað Baby Patrol á morgun sangast nú sunnudaginn og svo byrjum við aftur á mánudaginnum á Game TV Boys og við sjáumst næsta þriðjudag, já ég ætla líka að minna á næsta þriðjudag, þá er ég og Valgerður að fara að gera örgulega eitthvað svona öðruvísi og fylgist með á Instagrama því að við látum, því við þurfum kannski að fá hjálp frá ykkur með ykkurar ákveðnar hugmyndir Vá, ég alveg skelfileg með þetta make-up en ég sætari heldur í tryggvi var ég bara, hvað að segja En mér finnst þetta mér flott Mér finnst þetta bara ábúlega fínt bara En já, ef við ekki bara þá þakka fyrir okkur og kveðja og takk fyrir kvöldu, Óla mín Takk hella fyrir mig Until next time, guys Sjáumst Sjáumst